Kan lar thlahmi a kal cuahmah cang. Cucaah cun kanmah le kan time life cio khan van share, van share cio hna usih law tuzaan hi caan tawite bia kan ruah hna lai. Tulio caan hi ramchung ramleng ruahpi sur tuk i online a duh ning zong kan van ṭhu kho lo. Cucaah cun tuzaan cu caan tawite caan sunglawi kan van la hna lai. Hi caan sunglawi tlawmpal te kan van lak chungah hin mipi zong nih thazaang rak chuah cio ding in hika hmun in kan sawm ṭhan hna. Pakhat kan lan ṭhat ah pakhat a lan ṭha lo ti bantuk lengmang kan si. Cucaah cun nikhua he a ṭhu dirmi kan si caah khan pakhat cio khan an rak kan theihthiam la ti kha van chim ta ka duhmi si. Atu hi minung tukar hrawng hi tla au zohmi minung hi kan tlawm ngai cang. Atu hi minung paruk lawng nih kan zoh ai. Minung 50 tal kan si khawhnak kha van share cio ta hna usih law minung 100 kan tlin kan thok lai mu. Khun khun kha rak ready law minung 100 kan tlin bak in hla a ṭhami te pakhat na van kan sak piak ta lai i mah kha khan caan kan van thok te hna lai. Nikhua caan kha Nikhua caan ṭha lo tuk le ti si zong ah pakhat cio nih khan nan va kan theihthiam lai. Kha share tein rak kan bawm cio u law zeithla kan lawh hnga. Mm, van share cio hna usih law. Atu zong hi kan line hi duk duk na chia ko cu hi. American ram zong hi line a chia tuk ruahpi sur tuk le kan umnak cio huai bak ai huai le tu hi. Cucaah cun van share ta hna usih law minung 100 kan tlin in update vialte kan van chim lai. Phaisa thomi club Khrihfabu thomi vialte update kan van tuah la le makhan caan tawite ṭhut kan zuam la. Caan sau tuk kha caan kan la ti la lo. Kan duh herhmi te kha fiang tein kan chim lai i cucu te cu kan van sawmmi hna si. Tu he kei cu 44 group ah hin ka share peng tlang au paoh ah hin. Cucaah cun mipi hna zong nih heh tiah thazaang nan rak kan pek. Biatak tein share le like na kan pek. Nan group page te kha admin nih na rak kan on piak i accept na rak kan pek ruang caah kan i lawm ti kha van chim ta ka duhmi a si. Tu hi minung 15 kan tling cang. Minung 15 kan tling i zeitluk thil kan share cang timi hi van chim ta ka duhmi si. Tu hi minung tampi nih kan van share cang. Cucaah cun Nai hrawnghrang hi khunkhun na dam zong dam huha bah lo. Caan tling zong va kan telpi kho tawn lo i tuzaan cu hram thok ah vai nangmah nih hla va kan sak piak ta law a ṭha bik ko lai. Nungak lo hin cun hi dang paoh zei ho paoh hi kan kal kho lo hi. Nangmah hlasak ding kan van sawm e. Mah kha khan caan kan van thok lai mu. Kan zuam ko. Na duhmi hla te kha. Elo, siseh ka lawm. Ṭha tuk. Elijah Sobu timi hla rak sa lai. Tivapi zong an reu i tivate zong an reu. Van ruah a sur lo caah rili zong a reu. Elijah au ṭhan u sih, kan ram ruah a surnak ca. Tihal tuar le rawl ṭam i kan ram mangṭam a tlung. Elijah sawm u. Elijah aw tho cang tuah. Thlarau van ruah sur kan herh tuk cang. sung khar zong lungre a thei Elijah sawm u. Thlarau ruah sur lonak ram biatak mangṭam a tlung. Cucaah Pathian mi hna cu au ṭhan hna u sih. Thlarau in kan thi dih cang. Nuntertu pa kan herh. Kan ram nih lawmhnak hmu seh. Thlarau biathli kengtu Elijah sawm u. Thlarau van ruah sur kan herh tuk cang. Cincin a lan chial ah dah. Cucaah cun kan van a chiah kan van a chiah la. Cincin a lan chia maw nang na lan ṭha maw? Na aw ṭha maw? Aw a ṭha ko rua ka lai. Okay, cuti CC ahcun keimah nih ka van thok lai i ka van thok khawh hnu nangmah na van kan chawn la nangmah na van kan hruai te lai mu. Vei. Kha tuzaan ah Chinlung Media tlang aunak in mipi nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Uh, August 1926 Pathian nih damnak lawmhnak he kan hruai i hika Chinlung Media hmang in kan miphun dothlennak kong chim ding in Bawipa nih caan ṭha a kan pek caah kan i lawm. Hika hmun ah ai telmi kan Pu Daniel Sakhong siseh, kan nau le Cin Cin siseh, Khun Khun siseh, zan chiar te kan miphun kong chimrelnak nan nei. Zingka an hla nan sa, bia nan chim. He tiah Chinmi umnak vialte pastor in mipi in dihlak kan khawmh hna i zeitindah hmunkhat ah rian kan ṭuan la tiah he tiah ka kan sawm hna. Bia kan chim, tlang kan au i tuchun tiang kan cawlcanghnak vialte kan zoh ah Pathian nih lam a kan hruai ko ti kha hmuh khawh i theih khawh a si. Mipi thazaang a pemi, chawva a pemi, caan a pemi nan dihlak cung kan i lawm. Ralkap kan miphun caah dothlennak caah nunnak pemi le vialte hika hmun in kan ngaihchia i upat hmaizahnak kan pek hna ti zong kha van chim ṭhan kan duhmi si. Chinlung Media hi kan chim voi hra bantukin dothlennak ahcun Chinlung Media hi za ah za dothlennak a kalmi si. A dang vialte he an kal lo ka ti lo. Sihmanhsehlaw a dang Kawl holh kan hlan si ahcun ṭasin in an kal i khoika ai va peh khi fiang tuk khin kan hngal lo. Anmah phu cio cu an kal ko lai. Sihmanhsehlaw hika Chinlung Media cu za ah za dothlennak direct a kal timi kha voi tampi kan chim cang. Hi tlang aunak ah heh tiah group kip ah kan share tikah admin nih accept na rak kan pek piak i nan group in khi mipi nih tampi thawng an theih tikah group admin vialte nan dihlak cung kan i lawm ti kha van chim ṭhan ka duhmi a si. Kan dothlennak hi kum nga kum ruk chung kan lut cang i cu chungah cun Laimi kan thinlung a hmet tuai ning le a hmet tuk ning le kan ruahnak a bit ning hi a lang chin lengmang. Kan thluak, kan ruahnak vialte zeitluk kan ruahnak a bit timi hi a lang ngaingai. Cucaah cun zohchia ngai in kan um ti hi ka ruat. Mi pakhat nih keimah popular caah keimah langsarnak ti phun in kan kal tikah hin aw Laimi kan ruahnak a bi tuk. Pakhat le pakhat kan i soisel, pakhat le pakhat kan i dohdal, pakhat le pakhat kan umtuning vialte kan zoh tikah Pathian a kan zoh ko lai ti ka ruat. Hi hi minung hna hi ah freedom luatnak zalennak ka pe hna ning law zeitindah an um la timi Pathian nih a kan zoh ko lai tiah zumhnak ka ruat ngaingai tu kar hrawng cu. Kha nan ram hi freedom bak a si cang luatnak zeizong vialte nan nak khuakhan lairelnak kan pek hna ti bak ah hin van si selaw nang le kei ti kan cuh lai i atu nak hi kan zual deuh men nga ti ka ruat. Cucaah cun pasal ai timi vialte nusal ai timi vialte kan khuaruahnak hi bang cang hna usih tiah kan sawm hna. Hi nih hin teinak lam ah kan phanhpi lai maw? Nan ruat bal dek maw? Mah hi ti sawsawh in maw nikhua kan liam lai timi na ruat bal dek maw? Ruah caan ah cu cang hlah aw. Kum ruk chung kan kal cang hi. Cu can kan khuaruahnak kan thlen lo si si ahcun Pathian duhmi zong si lai lo. Timi hi ka ruat taktak. Keimah pumpak hrimhrim zong thlen ve ka hau. Cucaah cun fak deuh in khua ruat hna usih ti hin zaangfah kan ngawl hna. Kan pupa phungthluk a si cu ka thei lo. Mi kut cung rul tlaih ti bantuk Laimi kan um dih hi aw. Kan ngam lomi amah nih va ngam ko seh, amah kan fapa si lo caah cun mi fapa nih va tuah ko seh, a tuahmi nih va tuah ko hna seh ti bantuk kan thinlung um hi aw. Lai bia holh a fak ahcun na zer timi hi a fak taktak mi si. Pasal le pasal cio na zer, nu zer ti bantuk cu a fak taktak mi khi si. Cucaah cun Laimi kan khuaruahnak kan zer dih hlah maw ti ka ruat ngai cu ngai cu. Cucaah cun caan a za cang. Ruah caan a cu cang, chim caan a cu cang. Mah hi ti sawhsawh hin Pathian nih teinak a kan pe taktak lai maw ti ah hin ruah lo awk kan ṭha lo. Cucaah cun a za cang hi. Tu kan hrawng le bang cu Laimi hi Facebook tong ma kan thiam lo thei hlah. Zalennak um hi ma kan thiam lo thei hlah. Khuaruahhar ngai ngai in khua kan sa. Mirang hi a can tawk an thiam, a cin tawk an thiam. Laimi hi a cin tawk kan thiam rua lo tu hi. America nih vawlei cung ram ah a lian bik a si i ram ṭha bik ai sermi a si. American ram hi fiang te nan theih nan theih cio ko mi cu minak le mirang hmanh kha bat an rak a ṭi kho lo. Thah le nawnnak dohkalnak vialte a rak chuak i cuticun khua a rak sami ram si. Million, million, billion in chawva le nunnak le thazaang a dih tikah atu cu cawhnuk le khuaitizu in a luannak freedom luatnak ah kan um si. Mi ram ci ah nang le kei kan hong tlan na le hi va hre nih thlahmi bantuk kan zuang le he kan umnak zong kan thei ti lo he kan um ning zong kan cawlcangh ning hrim zong a hmaan ti lo. Cucaah cun kan ram khi luatnak hmu ve seh ti kan duh. Cucaah cun a Khrihfabu a si lo, a community si lo, a khua si lo, kan dihlak an Chin ai timi paoh cu kan ṭan hau ko. Mi cheu nih cu phaisa hman ding si lo nan ti, cu tangka hman ding si lo ti, a zei bantuk tangka nih hmang kan hman la. Tangka ai khat dih. American zong biaknak nih he tiah i bawmh i mah te khan cawlcangh a si ko. Kha bantuk hrimhrim a chim timi kha nan hmur a cip in cip cang u. Ti a hika hmun in sawm kan duh hna. Toidornak thinlung kan kan ken hau. Chimnak in cun nan thiam dih. Ṭuannak in kan thiam lo o man. Cucaah ta chim lo a ṭuan tu in ṭuan hna usih. A chim tuk mi pa kha zeihmanh a si bal lo. A chim lo tu pa nih dai tein a ṭuan tawn. Cucaah ta chim lo tein ṭuan hna usih. Ti kha hika hmun ah hin sawm kan duh ko hna. Tlang na au ah bia na chim ah na aw hrang tuk e, na thinchia tuk e, na kan hro tuk e, nan ti tawn. Kei ka kha a si lem lo. Bia ka chim a kai biatak deuh deuh tikah khin ka aw hi ma thin a chuak mi si. Pakhat hmanh mi kha heh tiah kan nam hna lo. Keimah naih te si ti zong kha chim ka duhmi si. Cucaah cu zeiti si zong ah atu lio hi kan dothlennak a linhsat ding si. Tlangpar te kan um, Kenkip in kan zoh tikah hin tu hi teinak lam ah kan kal cuahmah ko ti hi kan zumh i thla kan cam cio mi si. Cucaah cun ATC zong lungdong lo tein mipi dihlak hmunkhat ah Pathian bochan in hmai ah kal ko hna usih law ti hin hika hmun in kan sawm hna. Kha cincin nangmah caan kan van pek e nangmah caan. Hello hello siseh kan lawm taktak si tha tak tak in bia rak kan chim piak tu USRC chairman na cung lawmnak tampi kan nei. Sila ka hin tuzian tuzing ka he a puthet zong rak kan luh chi ding si e line a chiang kuang rua lo line that ah cun van kan luh chi ko lai. Siseh a voi hnihnak a pahnihnak lei kan rak kal kan pude sinah kan rak kal ta lai e a pude nih a serem ningin amah nih chim duhmi serem tein caan lak in biachim dingin upatnak he pude sinah caan kan pek. Tuzaan Chinlung Media tuzaan tuzing a rak kan zoh ṭhantu, tha rak kan petu kan mipi nan zapi te cungah kan i lawm tuk timi kha vun chim kan duh. A hmasa bik ah kan miphun le kan ram ca i nunnak a pekmi kan ralkap vialte upatnak kan pek hna. Nunnak a petu chungkhar sahlawh rualchan vialte nanmah he kan ngaihchiatnak nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna i a zungzal i kan philh hna lo timi kha rak kan theipi u. Cun kan miphun caah phungcheu bang a pemi kan ralkap vialte cung zongah upatnak sang bik kan in pek hna, kan in philh hna lo. Hi nan pumpeknak nan nun nan pumcheu nan peknak vialte hi ahohmanh nih kan ngol lai lo teinak kan hmuh tiang nan cungah kan i lawm teinak kan hmuh tiang kan zapi te kan ṭangṭi lai i kan tuahṭi lai timi kha a hmasa bik ah vun chim kan duh. US Chinland Club Chairman Pu Du Cung Pu Du nih tampi a vun chim i a chimmi a ṭha tuk i a chimmi kha bia a si. Atu lio cu aho paoh nih media hin chim cio online ah hin au cio hi si bia maw si bia lo timi hi fian loin vaivuanh foi te khi bantuk phun ah khan vaivuanh lo ding zeidah a principle khi Khrihfa nih kan kal ning a hmaan ma hmaan lo ti i check ṭhannak cu kan Bible si bantukin kan principle zeidah a si timi vun i check ṭhannak cu Chinlung media hi si. Mah cu Chinlung media hi chimmi a ṭha maw ṭha lo, ngeih a nuam maw nuam lo, asinain a hmaanmi thil a chimmi media si timi kha fingril kan ril hnu kan chim timi kha rak kan theihpiak u timi kha pakhatnak. Pahnihnak ah al chung i thil taktak CNF cawlcanghnak hi thei kan duh si ahcun khi ram chung lei kha cu kan ralbawi pawl an si ah hi kai kan hawi le pawl maka lei rianṭuanmi nih tampi an chim khawh lai. Asinain ramleng a bik in phaisa zakhat chungah 80 90 phaisa kan kawlnak USA ram chung i cawlcanghnak le kan Chin miphun cawl kong theih kan duh si ahcun Pu Du Cung le keimah le CNF kan GS Pu Thla he Pu Tial Hmung kan mah pali nih kan chimmi hi bia bik si. A ruang cu kan Chin miphun umnak khuasawm ruk khuasawm sarih kan tlawng dih. Tukum chung hmanh ah hin khuasawm thum khuasawm li hrawng Pu Du Cung le keimah cu kan tlawng cang. Kan tlawng kan ti tikah tlawn sa soi va tlawn i a khua va hmuh khi si lo. An pastor pawl he ṭha te kan ṭhu zan ah bia kan i ruah, an Khrihfabu kan i pum, Khrihfa upa he bia kan i ruah, mino he bia kan i ruah, nubu he bia kan i ruah. Cu lawng si loin an community leader pawl le businessman vialte he bia kan i ruah i an sining vialte khi kan sining vialte hi kan theih dih. I kan theih dihmi chungah a zapi tein fiang tuk i kan hmuhmi cu zei dah si ti cun Pathian nih Chin miphun hi a ṭhawng taktakmi miphun ah kan ser timi hi kan hmuh. A ṭhawng taktak kan ti tikah zei lei in dah kan ṭhawn timi kha hlan ah cu kan ṭhawng kan ti ni ti zong kanmah le kanmah kan i fak zongah kan chung taktak ah zeihmanh um lo ah khan cun khi pakpalawng khi kan si. Asinain miphun a ser kho ding in kan ṭhawng cang. A ruang cu America ram ah hin minung thong 90 hrawng kan um kan Chin miphun. Hi chungah hin CNF le Chinland Club, Chinland Government, Chinland Council lei ah zakhat zakhat i tha kan pe mi hi population Pu Cung Bik Za Thang nih cun cawnnak puan aa hrawmmi ti si khakha fiang bik phaisa tho tawn mi mu i ma hin rian tuan tu hi thong hlei nga hrawng kan um thong hlei nga hrawng kan um i hi thong hlei nga USA lawng ko kan chim ri cu ei European Union pawl cun Australia pawl Australia Canada Japan ti bantuk kan chim rih lo i thong hlei nga hrawng kan um i thong hlei nga hrawng kha Chinland Club atu kan vun in khol cuahmah hna kan i khol cuahmah kha thong hlei nga nin tha tein a tlawm bik mi a niam bik mi Silver Club riantuantu pakhat nih kum khat ah thong khat le zahnih hi pe kho usih law zeizat na chuak lai ti cun khi million tampi chuak ding khi si. I simple logic in tuah khawhmi cu million pahra leng fawi tein chuak khawhmi si. CNF kan budget demand hi million pariat hrawng cu za ko ra kan tuk lo cu mu. I ma cha cun atu i ramleng hi patak te kan vun tuah chin se kan ti si atu Diamond Club pawl kan businessman pawl hi ni an vun kan pek chi sa cu kum khat ah million pakul le pali hi a chuak a chuah kho ding dirhmun kan si tuk ma khat a rit pi si lai lo minung pakhat nih kan cell phone pakhat man kan iPhone pakhat man thongkhat le zan hi kum khat kan pek ahcun foi tein kan tuah khawh kha million pakul le pali a ngeimi ralkap budget a ngeimi miphun kha cu zeitik hmanh ah kan der ti lo Mah cu kan miphun Pathian nih atu bantuk dirhmun kan pekmi si. Kha dirhmun kan phanh ko buin atu ah zeicahdah kan ṭhawn tluk in kan ṭhawn rih lo ti cun phaisa kan tho lo. Anai ah meeting kan tuah CNF office ah. Khuaiṭan i cheu tuah usalaw local committee Chinland Club hi kan ti. Local committee pawl nih khuaiṭan kan i cheu i mah kan khuaiṭan ning kan ti khawh si ahcun kan tuah khawh si ahcun thla khat ah hin half million fawi tein headquarter kan kuat khawh. I mah kha atu zan ka chimmi hi khi USA ram chung i ummi kan mipi ca ka chimmi si tam deuh. Tahchunhnak ah Indianapolis ah in local committee nih khat ah thong 20 le thong ngai foi tung kan kuat khawh. Thong 20 le thong nga cu ah Silver Club minung member minung thong 20 kan um cu mu Indianapolis ah Laimi Chinmi. I minung pakul i khawl selaw minung pakul nih thong khat le santhi cu kan khawl ahcun thong 20 le thong nga cu foi tuk in chuak ko cu. Minung pakul thla khat ah Indianapolis kan tho kho lai lo maw? Kan tho kho tuk lai. Local committee rian ṭuantu kan fel ahcun. Dallas thong 20. Denver, Colorado thonghra, Salt Lake City thonghra, DC thonghlei nga ti bantukin fawi tuk in ar zuami khua kan ti si ahcun Star City, Western Arkansas. Kha bantuk ah khan thla ah thonghlei nga an pek kho tuk. Zeicah cu Diamond Club member pakhat, Diamond member pakur hrawng umnak si khua khat ah. Diamond member cu thla khat ah kum khat ah thonghlei nih a pemi. Minung pakhat nih an pek si ahcun a tling ko cu. I asinain kha vialte kha kan tlinh rih lo atu ah. Mah kan tlinh khawhnak ding ahcun kan zapi tein CNF rianṭuantu makan Pu Du Cung, Pu Tial Hmung, keimah ti bantuk Pu Tha hi ti bantuk lawng hi le kan hawi le lawng kha kan rin lo in pumpak cio kan pastor Khrihfa bu i upa nu bu upa kan zapi tein hi rian hi ṭuan dih usulaw hi ti kan zapi tein kan ṭuan lo ahcun a khawl le a pek hi kan zapi te kan tho cio lo cun kan ral hi kan tei lai lo. Atu a ṭhawng tukmi miphun ah Pathian nih a kan ser kan ti. Kha mi tluk a ṭhawng dingmi a ṭhawng kho dingmi minung kan si ko bu ah kan kut ah ṭhawnnak um ko bu i kan hman thiam lo si ahcun santlai lo taktak miphun kan si lai. I Bible ca chung i Johan Mathai chungah minung pathum phaisa pek hna thong nga pakhat pek thong hnih pakhat pek thong khat pakhat pek thong nga a pekmi pa nih thong nga a chuahter lo ngah sal ṭha ti thong khat a pekmi pa nih thong khat a chuahter lo caah sal ṭha lo ti ko cu bantuk cu Chin miphun hi Pathian nih atu lio ah a kan pekmi power hi thong nga kan kenter mah thong nga a kentermi bantuk an si hi a kan mi ṭhawng taktak a simi miphun kan sinak hi kan i hman thiam lo ahcun kan ram sernak ah kan hman thiam lo ahcun sal santlai lo ti i Bible ca chung i khi mawhchiatmi Pathian nih a ngeimi vialte a chuh ṭhanmi thongkhat pekmi bantuk kan si lai. I mah ca cu kan zapi tein tuzan hi ṭha tein cawl cio usih law hmunkhat te ah ṭangṭi usih timi kha kan in sawm hna kha kha a hmasa bik si lo tu tiang cu kan ṭha kan mipi vialte Pu Duh Cung he Pu Tial Mung he khual kan rak ṭawnnak ah nan rak kan don ning kan Khrihfabu biakinn cio i caan nan kan pek ning pastor pawl nih rawl nan kan dangmi bia nan kan ruahmi nan zapi te cungah kan i lawm kan i lawm a ruang cu kan miphun nan dawt caah a si kanmah nan kan dawt lawng si loin kan miphun dawt lawng seh ti nan duh caah a si tu tiang ah cu kan kalnak kip ah nan rak kan zohkhen ning le kan nan rak ṭan cio ning kan hmu ti kan i lawm asinain khannak khan a tlawmpal te ṭhawng deuh van kan ṭan ti cio hau timi kha a hmasa bik ah vun chim ka duh ka lawm e. Tha kho tuk kan i lawm tuk hringhran. Asile tu hi live a kan zohtu hi minung za zong kan rak tling rih lo i zaangfahnak tein a kan zohtu minung 90 dengmang hrawng nan si. A kan zohtu te nih khan ka han Pu Thet sin kan kal hlan ah like and share te rak kan bawm ta u timi kha upat he nawl kan in duh hna. Chinlung Media tlang aunak mipi a zohtu kan thazaang a zor chin lengmang kan tlawm chin lengmang. Nan lung maw dong dih cang maw zei ruang dah si ti cu kan hngal lo. E zei thil dah a cang zeitin dah si theih nan duhmi hngalh nan duhmi kha mah le ruahnak in i phen le i thawn si loin ka hin Chinlung Media tlang aunak ah kan pu le ne bia ṭha kan ruah zungzal ko thawngpang tete zong an kan chim lengmang ko theihhngalh duhmi zong kha hal peng khawh chimter peng khawh khan si ko caah khan lungsau tein Chinlung Media tlang aunak te like and share tuah hna usih. Hika zawn te ah hin kan pu le bia vun ngai lengmang ve u thawngpang vun ngai cio lengmang hna usih ti te kha hika hmun in sawm ṭhan kan duh ta hna. Sile ka hin ka pu Pu Ṭhet tunai te bak ah rak kan luhpi kho kan i lawm taktak. A line tlau rua lai te lungre thei kan um lio va kan telpi kho i kan i lawm. Sile Pu Ṭhet sinah kan vun kal colh ko lai e. A voi khatnak a dot khatnak te ko si amah nih a chim ai timmi a seher bia mipi nih hihi an theih awk a ṭha tiah aa ruahmi sarem tein caan lak in amah Pu Ṭhet nih bia a kan ruah dingin a sinah upatnak he caan kan pek. Hello. Tu bantukin Chinlo media nih ramchung ramleng kan mipi he ton biaruahnak kan dothlennak kong siseh, a dangdang siseh, nihin ni kan ton cuahmahmi ral lei siseh, politic lei in siseh, kha kan ton cuahmahmi kong he pehtlai hin mipi he thawngthanhnak biaruahnak tiin na kan sawm ve caah tampi kin channel media ṭuanvo ngeitu kan rianṭuanṭi hawi hna nan cungah tampi kaa lawm i nihin ni tiang dothlennak kan tei khawhnak ding ah tiin chawleva in siseh, ruahnak in siseh, thlacamnak in siseh, ka kip in za a za i phum in a kan ṭanhpitu kan mipi nan cungah tampi kaa lawm timi kha sa bik ah vung chim ka duh i atu ah hika in kan pu Pu Daniel nih US in khual an tlawnnak kong le mipi he tong biaruahnak an ngeihnak kong, nan rak dawnnak kong, nan thinlung a ṭhawnnak kong thawng a vung chim tikah thazaang thar in kaa lak ngaingai. Kan mipi nih nihin ni tiangah a kan ṭanhpi i dothlennak hi 38 chung kan kal kho. Hihi ka zoh tikah asinain kan i timhtuahmi mipi caah dothlennak kan tuah hnawhchan kan politic in a goal hi kan phan khawh rih lo. Hi kan phan khawh rih lomi zong hi nannih mipi nih na kan ṭanhpinak a derthawm ruangah a si lo. Cu kanmah lei dothlennak ah kan derthawm tuk ruang zongah a si lo. Ral nih zeitin ah a cawlcang? Kannih kan Kawlram i politics sining le hi kan theih khawh tawk in Naingan Taka International in Pitwin si te hna an tuahnak zei ruangah an tei khawh i zei ruangah an sung ti bantuk pawl hi kan zoh chih tikah hi pawl vialte hi Kannih mipi nih san kan tlai tuk ruang zong si lo. Kannih hika hriamtlai bu lei pawl zong nih kan derthawm tuk ruangah si lo. A zei hi dah kan i palh? Kan ralpa hi zeitin ah a cawlcang? Hei ti bantuk pawl hi zohchih ahcun kha vialte ka vung tahchun ahcun kan lung a dong ding hrimhrim khi a si lo. Atu ah nan umnak US American selaw Mirang kutin ah zalonnak caah tiin dothlennak lualayi an tuah lio ahhin a minung tingkhat an thi. Kum saupi can a rau ve. A donghnak cu teinak an hmu ve thiamthiam. Kha bantukin Tuluk zong si ko seh, a dang a dang ram pawl hi bantuk Kawlram bantukin a tongmi pawl vialte cu ve thiamthiam kha an si ve i hi vialte hi kan zohchih. Asinain kan zohchih anmah bantuk an si lai tinak si lo i khakha cu zeidah an experience timi hi zoh i kannih hi tah kan ti tikah atu ah kan dohthlennak hi kan zoh i kan dohthlennak a step tein khan kan chim ahcun a pakhatnak ah dothlennak nganpi nuai u to hlan ye timi a vung thawk i a vung thawk lio ah hin pathama sin ahcun ralhrang lei nih hlan lio ningkel te he an si hoi ko lai ti phun an i ruah i zeite khi a kan rel lo anmah lei kum nga chung kan vung ṭuan tikah teinak zeimaw zat kan hmuh ko. Kum nga a vung rawk tikah an vun i timtuah hoi le a kan namh hoi. Tikah acozah pakhat bantuk a simi ralhrang le hriam a tlaimi pawl timi ahcun ka kip ah hi thazang lei siseh, a zei lei siseh, kan i thlau tawnmi si. Cucaah kanmah lei zong hi kan tha ba ve tikah an nih nih a kan nam deuh cang hi kan phan hui. Cu kan phanmi cu kannih nih zeitin ah kan i sersiam lai timi caan hi a um hoi. A dawt thum. A dawt linak cu transition hi zeitin ah kan tuah lai ti khi cu lampi ah cu step pali ahcun kan ni hi atu lio ah step pahnihnak le a step pathumnak ah kan um lio cu si. Hi lio hi a biapi taktak. A biapi taktak mi caan ah kan phan. Atu dirhmun ah hin mipi an lung a dong caan a si. Kan thinlung hi a dong taktak maw, a dong taktak lo maw timi hi kan i fian khi a hau ngai. Hi bantuk lio hi cun ralhrang lei in hlan liopi in kan tei hlei lai lo ti bantuk cu ralhrang in a rak ṭanh ciami Nainganyi party kan ti ahcun Ciangkhanyi le Phomphyoyi party hei ti bantuk pawl zong siseh. Cheukhat amah a cu miat lawng ruatmi mirum pawl hei ti bantuk pawl zong siseh. Hi bantuk lio hi kha kan in ti hna lo maw? Kan tei hlei lai lo an ti caan hi a si. Cucu kanmah nih cun kan mipi, kan miphun, kan ram kan duh caah dohthlenmi kan si i hi lio hi kan thinlung hi pakhat cio in khan kan i check a hau. Ka chim bantuk i hi lio hi mipi an tha a der cang si. Dothlennak ah kan tha a den cang, a der cang si. Ziatiah ram hrang ralhrang nih a kan namh tikah cu vialte kha thazor lei in ralhrang lei hi kan ṭanh lawlaw lai ti bantuk phun kan tei hlei lai lo ti bantuk phun thinglung zor cang kan phan i asinain cutin kan phan ruangah kan nih kha a dih maw a dih lo zeitin ah kan i sersiam lai kan ti i atu hi thazang thar kan i lak caan cu si. Zeitluk in dah kan i lak khawh timi tu hi atu ah kan i check a hau i cucaah tu hi ka kip in hi ka lei nih ral domi nih kan do. Cu ka khat lei nih mipi lei nih siseh a dang a dang in thazang i ser khawhnak caah tin atu ah i timtuah le rian hi kan ṭuan liopi a si. Cucaah atu caan hi a biapi taktak caan cu a si ka tinak a si. Hi lio hi kan lung hi a dong ko ahcun kan sung dih ko lai. Cucaah atu caan hi cu Kawl nih sakuma ku kala to hlan ye i lansung langkhua ah kan um lio a si. Cucaah kan mipi hna, u le nau hna, kan thinlung hi zei dirhmun ah dah kan um timi hi i check a hau. Chim lengmang mi kan nih dothlenak a ṭuanmi chungah siseh, kan hawile kom chungah zong siseh, kan mipi chungah zong siseh, kha bantuk atu ah khoika lei hin dah kan um ti ni kan thinlung hi pahnih in a kal lio si. Hihi kanmah lawng si lo i vawleicungpi dothlennak a tuahmi vialte chungah a rak cang tawnmi a si hlei ah Kawlram chung zong khakha a rak cang tawn a cang lengmangmi a simi kan hmuhmi kan tawnmi a si. Hi lio ah hin kan thinlung kha kan ṭhawn a hau kan ti lengmangmi cu zeidah a si? CNF nih 38 chung lo kan thlen i nihin ah kan i timhmi hi zeidah a si? Amah phuaisi ca lawng si lo kan mipi vialte caah a si, kan ram dihlak caah a si. Atu i a phuaisi pakhat, pengtlang pakhat, nyungnuisu pakhat caah a tuahmi kan si lo. Hi ah hi kan har khun. Pengtlang pakhat ca le nyungnuisu pakhat caah ti ahcun a foite. Biaknak pakhat, holh le ka pakhat, zingciamhu pakhat chungah rianṭuan cu kannih cu khakha kan si lo. Kawl nih miphun a te-nge pawl 53 nan um a kan ti ko i cucu kan i uah ngai le kan ti lai cu. Atu ah khakha nih a kan tlun hnawh, kha rai nih a kan tlun hnawh cu. Amyota ye timi hi kan thlau deuh i cucaah atu hi kanmah chungah hin pakhat le pakhat i elnak amah ruangah si, amah santlai lo si ti bantuk pawl hi bia hi a vak lengmang mi tuchan bak hi si cu. Tuchan hi a biapi tuk caan a si ka timi kha. Hihi nih kan kan dothlennak hi thazang a zor te khawh deuh. Hi vialte hi a donghnak ah cu zei chuak lai? Ah, kan tei hlei lai lo i ama ralhrang tang ah va lut lawlaw ko sih timi a foite. A tuahmi zong an um. Hlan lio tein ralhrang lei aa kawmmi atu hriamtlai bu pawl zong a um cia kan si. Kha vialte kha CNF nih cun experience a tuih cung kha kan rak ngei. Cucaah thazaang kan ngei maw, kan ngei lo maw, mipi he kan ṭanṭi lai kan ti i nihin tiangah Tingsing cu zual zong kan i chawnh ko, kan i chawnh lo si lo. Kan zum ti lo, a si kho bak lo kan ti caah a rami kan si. Nihin tiangah mipi sil i ṭan i tuah dothlenak a tuahmi cu kan si ko. Kha bantuk dothlenak kan tuah lio ah atu bantuk i thazang dernak mah le mah thang i chiatnak ti bantuk a chuak i kan thinlung hi teh kanmah hi teh pasal lungput kan ngei maw, nusal lungput kan ngei maw, kan ruatnak maw kan thleng? Cheukhat hi cu CNF CNA upa le hna an ruatnak zeitindah Khi hong update ti lo ti bantuk tampi bia hi kan theimi um ve ko. A sia cu zeitin ah kan i update lai? Mino pawl, ramleng ummi pawl, kan i update kan timi hi kan tei hlei lai lo i anmah sinah ṭan ko usih timi cu maw kan i update nak si hnga ti hi khua ka ruat tikah ka ruat kho lomi si. Caan caan ah kan i zong chuak. Cucu nihin ah kan sining si. Asinain kannih cu kan tlaihfung kan ram le kan miphun caah tiin kan i timhmi goal နိုင်ငံရေးရည်မှန်းချက်ယုံကြည်ချက်ရပ်တည်ချက် fek tein kan dir khi a hau. Cucaah kan thinlung kan thleng le thleng lo timi hi zeidah a si? Kan yat ti cheh a hnget a hau i asinain kan cawlcanghnak mahabyuha, nibyuha, strategy, tactic tu hi kan thleng peng khi a hau, kan ruat peng a hau. Hi ka lei si lo ahcun Kawl pakhat, Kawltum pakhat kan phan khawhnak caah, Kawl kan sut khawhnak caah A zei hi dah kan ṭha lo? Bek lei maw an ṭha lo? Blender maw a ṭha lo? Taisihmu maw a ṭha lo? Ti ahcun khap bantuk ruatnak thleng, biuha thleng ti tu hi cu kan update peng a hau. Cu kan i update khawhnak ahcun ral pawl i an cawlcang ning hi zeidah a si timi kan theih a hau i kanmah hi tah zeidah kan si? Kan thazang hi zeizat a si? Cucu zeitindah teinak kan hmuh khawhnak caah khua kan khan lai, lai kan rel lai timi tu hi cu a zeizan in hi dothlennak kan tuahmi hi a ni kat a nai khawh chung in ruat i zo i hngak khi le ṭuan khi a haumi cu si. Cucaah kan miphun hawi hna zong siseh, kan member kan dihlak in siseh, hi dothlennak ah kan dirhmun hi zei a si? Ka fek maw? Ka dirnak hi a hnget ri ko maw? Ka thinlung hi ka vaivuan cang maw? Timi hi mah tein khin i check a hau. Cutin ka ti tikah a vaivuan lo kan ti tikah kan re thei. Kan re cu thei mipi kan re thei. Kan nih lei dothlennak a tuahmi hi ka le ummi pawl zong mah le mah zong kan i check. Kan i check lo si lo. Kan dothlennak zong hi ṭha tein kan zoh. Kan ti khawh tawk in kan zo caah hi tin hi kan cawlcang ah a ṭha kan ti i kan nih CNF CNA nih cun kanmah lawng cu tei nga lo. Chin miphun lawng nih tei nga lo dothlennak hi. Hawi le kom hi tampi kan i ser a hau. Cun ramleng naingan taka in pampu hmu. Naingan taka nih kan dothlennak hi uh, zeitin a, a kan hmuh timi hi ruat peng i tuan peng cu a si. Ka kip ah kan vak rian hi kan i phawt cio i cuticun kan tuan. I hi chungah hin kanmah le kanmah tucaan ah hin pakhat cio ṭuan cio le i check cio hi kan hau ngai can a si. Atu ka chim bantukin a zici bik can dothlennak a lam kha a step kha pali in ka ṭhen le a pahnihnak le a pathumnak ah hin kan um. Kan thazaang a der i kan mipi an tha a der lio a si i cu caan le zeitin ah kan i sersiam ṭhan lai timi caan cu caan pahnih step pahnih kawhbik atu hin kan cawlcang lio cu dirhmun ah kan um lio a si. Hi dirhmun ah hin fek tein kan dir ko ahcun kan dothlennak lamthluan hi ṭha tein a kal lai. Hi ka ah hin kan thinlung a zor i cu ahcun uh, hnu ah kir kan i tim ko ahcun kha vialte kha pakpalawng a si dih lai. Ram le miphun caah nunnak a pekmi kan ralkap hna, pumsa tlamtling ti lomi kan ralkap hna, mual a kan liam takmi kan ralkap le kan mipi hna vialte hmaih in Nam ahcun kan nih kan nam lawlaw a hau. Kan nam lawlaw a hau ti ahcun ti tikah blind pin nam ding si lo. Zei strategy dah kan kal lai timi tu hi ṭha tein ruat i kal hi ṭha ko. Cucaah kan mipi vialte hna kan thinlung a dong cang a si. Thazaang thar kan i lak a hau. Zeidah a ra lai timi cu kan theih khawh lo nain ralhrang i a cawlcangmi zong hi kan zoh tikah an thazaang hi hechet minung kha a tlaih le tingkhat renglo aa ser kho. Pitushit ti bantuk, Nechia songtat ti bantuk, cu mipi cheukhat hna kha nan theih bantukin meithal tlainak nawl te hna a pek hna. Cu annih cun van cung ral le hi a ti kho ngai, drone ti bantuk hi a ti kho ngai i ni zakhat chung ceilak in a kan namh. Zeimawzat annih kha khuapi pawl zong a ra lak kho ve. Asinain hi vialte hi Jason a ṭhing kho lai maw? A ṭhing khawh lonak ding ah kannih hi kan i sersiam cuahmah lio si. Kan i ser ve a hau. Kan dai lai timi si bak lo. Zei tactic in dah kannih kha kan ṭhuat ṭhan cu a hau ko. Nainga si tikah rau nan duhmi politic kong cu kan i ceih lai. A kan ti i a si kho lomi hi hal hlah u a kan ti chap. Amah nih a si kho lomi timi hi kan thei tuk. Naingan ye aya a sunglunak ding kha ama kha cover aa tuah pengmi kha si ko. Asinain kan nih nih kha kan duh ve ding cu si lo. Cuticun politic lei siseh law cu a thazang hi kan zoh i ral a cawlcang dan hi kan zoh tikah annih cu hlanlio bantuk si lo. Neya pakhat ah khin tampi buk lawlaw i cuticun namh thongkhat ah zariat kan thi lai zahnih kan tang lai i cucu kannih kan umnak sakhan pawl kha kan lak lai ti cu aa timmi a si. Khakha annih nih kha teinak in a rel rua. Zariat a thi cangmi nunnak a liammi a sunghnak kha a ruat ti lo. Ka tei ti phun a ruat. Tei timi zong hi kan zoh thiam ngai cu a hau. Kan ni le hi ta zeizat ah kan thi kan hliam kan sung. Amah hi ta sung sung hmu zeizat a si. A sung tuk ve ko. Asinain annih cu kha ah khan khating a tuah. Asinain a lak ciami hmunhma kha caan sau in a ṭhing khawh lai maw? Keimah dinhmun nih cun a ṭhing khawh lai ka zum lo. Zei ruangah kannih zong kan i sersiam ṭhan. Atu zong tu ah Chinram ah ralhrang tampi rak kai ti pawl kha kan theihmi si. Zeidah a rak tuah? A chungah zeidah thil a si? Kan thei dih ve. Cucu a si i a dam lo pawl, caan saupi ummi pawl thlennawnnak a tuah, minung kha a rak phih, a rak kir. Kha vialte kha ṭha tein an kir maw kir hlah, a dang ah a kuat ṭhan hna. Cu phun khi a tuah lio kha si i kanmah lei zong kha kha vialte ral kong kha zohchih i nam ṭhan cu kan hau ko. Asinain kannih kha daithlan ding hrimhrim lo. Hi pawl kan nam khawhnak ding ahcun atu ah thazang hi kan i serh ṭhan le kan i hrilh ṭhan peng a hau ralkap timi cu thu sawsawh kha a ngah lo. Cucaah atu ah ka kibin cawlcang tak hi kan tuah lengmang mi cu si. Kan mipi vialte kan thinlung kha fresh tein thazang thar kha i lak ṭhan u si law teinak kan hmuh hlan tiang kan ṭang ko lai. Hika in cheukhat nih ceasefire hna tuah u law law u law ti bantuk tampi an um ve. Hi vialte zong kanmah lawng si lo in atu chinchin cu tainta vialte hnget deuh in kan dir ṭhannak ah tiin strategy thar hi kan sui cuahmah lio si. Kanmah Chinram level zong ah cu bantuk thiamthiam i atu ah timhtuahnak hi thazang thar hi i lak ṭhannak caan a si bantuk in kan i lak cuahmah lio kha si i kan i lak tikah hin caan a rau tuk na kan ti tawn le a si ko, a dik ko. Mipi nih a kan zah lo. Kha zong kha kanmah lawng nih kan i theih a hau. CNF, CNA zong siseh, Chinland Council kan ṭuanṭi hui hna zong siseh, cu bantuk kha zeitin ah kan i sersiam khawh lai, zeitin ah kan thawngṭhan khawh lai timi i ruat peng kan hau i kan i hau ve bantuk in kan tuah peng ve ko. Cucaah kan mipi le kan nih aa ṭhen kho kan si lo. Ti le nga bantuk, nga le ti bantuk kan dir peng kha a hau rih ko e timi kha tlawmpal te mipi sinah biacah le ruah kan duhmi hna cu si. Tampi ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran a ṭha kho taktak. A theitu zong nih thazaang tampi nan ngah lai ti zumhnak ka nei. A ṭha tuk i a share te kha tei vun ma deuh rih hna usih. A si ahcun atu hi biahalnak le ka dang hlan kan vun luh hlan ah update kan rak i tenh ta lai i a club member in an pekmi Colorado Chinland Club pawl nih an pekmi update ka rak tuah lai. Pu Sang Lian Thu family Thangzang dollar 2500, Pu Tok Ceu family Thangzang dollar 1200, Pu Uk Cin Thang family dollar 1200 Thangzang ṭhiamṭhiam, Pu Dar Cung family Thangzang khuami 1200, Pu Zoram Chan family Thangzang dollar 1200, Pu Siang Cung family 2500 Thangzang, Pu Run Lian Ceu family Thangzang dollar 1200, Pu Zalian Thu family Thangzang khuami ṭhiamṭhiam 1200, Pu Biak Ceu family 1500 Thangzang, Pu Khua Tin Sang family 1200 Thangzang, Pu Thong Lin family 1200 Thangzang, Pu Raymond Kap Tling family 1200 Thangzang, Pu Siang Ling family 1200 Thangzang, Pu Khar Mang family 1200 Thangzang ṭhiamṭhiam, Pu Thong Nawl family 1200 Thangzang, Pu Tial Hlei Sang family 1200 Thangzang, Pu JP Chei family 1000 Mara, Dawt Hnin Thang family 2000 Tiphul, Pu Ram Peng family 2500 Vanzang, Pu Van Mual Din family 1200 Vantlang, Pi Dawt Hlei Sung family 1200 Thangzang, Pu Ngun Ro Thang family 1200 Ramthlo. Cun kahin Pu Lian Bawi nih dollar 500, Pu Lian Uk family nih 2500, Pu Van Awi family nih 5000, cun tlangau chung a rak lutmi rak lut rihmi ṭhiamṭhiam kan unu Sanzi dollar 50. Cun hika hin Chinland Club thawhvo a thomi hna Columbus OH ah a ummi Columbus OH Church nih an pekmi update ka rak tuah lai thong 80 a si. Cun Khamh Bik dollar 500, Tei Sang Lian dollar 4000, Duh Lian Thang 6000, Thla Bawi 5000, Van 5000, Van Ṭha Ceu 6000, Sui Ṭial 2500, Daniel Leng Uk 1200, Pu Duh Cung USRC Chairman 2500, Rum Thang 2000, Van Za Lian 5000, Biak Ṭha Lian 500, Tin Peng Lian 2500, Dawt Cung Lian 1200, Ṭial Za Iap 1200, Tum Lal 1000, Duh Ceu Cin 2500, Van Sui Uk 2500, Duh Cung Nung 1100, cun Ṭha Lian 1200 si i a zapi te club member a thomi hna dollar 40 le 7800 a si. Church nih 80,000 a pek pinah ka zawn hin Chinland Club thawhvo tiah thomi 40 le 7800 a si. Cun hika hin Thang Hei nih phaisa a rak kuat i dollar 150 a rak kuat i kei cu ka thi a dai bak lo, pasal hna a thi daimi i ṭhang ṭhan hna u sih tiah dollar 150 kut a vun samh. Lunglawmnak zapei thangpi vun beng ta hna u sih. Kan i lawm tuk hringhran. Petu vialte state kip ah ummi church member IO in nan sia, chungkhar pumpak in nan sia, club member in Chinland Club thawhvo in tiah A lamkip in a rak thotu kan upatmi kan bochanmi mipi nan zapi cungah kan i lawm. Cun Pu Ṭhet biachim chungah tangka rak rongtu Sanzi Thang Hei nan cung zongah kan i lawm. Pu Ṭhet nih bia a chimmi he pehtlai in kan thi a dai nai sai lo i ṭhang ṭhan hna usih tiah kut nan rak samhmi cung zongah kan i lawm tuk a sunglawi tuk hringhran. Bawipa nih a le zan thluachuah in pe ko hna seh. A si ahcun ka hin a voi hnihnak lei kan lut lai i ka khin USRC chairman sinah kan vun kal ta lai i amah nih a voi hnihnak caan lak ding in upatnak he chairman sinah caan kan pek ta lai. Chin Chin thawngpang ṭha taktak na van kan thanh i kan pu chairman biachim in chim ahcun ka lian ngai rua tiin kan ṭhawng ngai tu in ka van ruat le ai ka han pu de le pu ṭhet nih na van kan umpi Chin Chin le Khun Khun nih van kan umpi i kan lung ai lawm tuk ti kha van chim ka duh. Atu hi club cun kal a si i hopo nih hin thaizing kiptu deuh thaizing kiptu deuh an ti i kum dih ahcun tampi an chuah te ko lai ti kha van chim ka duhmi si. Tampi kan eng hna lo. A ti kho lo deuhmi nih tam deuh tlawm deuh an thawh ko, a ti kho deuh tam deuh an thawh ko. A tlawm bik thongkhat le zahnih hi tho hna usih law ti hi kan sawm lengmang hna si. Cu kong he pehtlai in atu hi kan cawlcangh ning USA ah kan pu le an chim bantukin atu hi khual kan tlawng dih cang i atu hi double in tlawn kan van tim cuahmah. Atu hi Dalat area minung thong 20 leng umnak ah atu hi Salai Ṭial Hmung le a nau le pawl August thla ni 20 in an thok lai i September ni 20 tiang khi cawlcangh an tim. Cu vialte cu hika in kan pu Daniel Sakhong siseh, Victor Khen Sang siseh, USRC paoh kha kan dihlak in hika khin thlakhat chung an sinah um ding in innkip te le suhsi le chat vialte leng ding khan program neih kan i tim. Atu hi thaizing in cun innkip ah an vak cang lai. Cucaah cun Dalat i ummi kan nu kan pa, kan nau le kan farle vialte hna hika hmun hin sawm kan duh ko hna. Hi rian hi kan dihlak kan rian cio a si. Cucaah cun nan ti khawhnak leng kha si loin kan ti khawh tawk te kha hika hmun hin thawh kho ding khan hika hmun kan sawm hna. Ka nolh ṭhan lai. Salai Ṭial Hmung, Dalat area minung thong 20 leng umnak ah nizan kha a phan cang. Kan nau le vialte he thaizing in thok an cang lai. Inn kip te ah an leng hna lai. Inn kip te ah suhsi dawr an leng hna lai. Mikip te kha an chawnh hna lai. Cucaah cun ahohmanh lungtho tein cawlcangh rak a zuam hna usih. September thla ni 16 in ni 20 tiang Pu Daniel Sakhong siseh, Victor Khen Sang siseh, ZRC upa vialte kha nili chung nan khua kan rat lai caah khan zei kan ti hnga nan sin kan rak phanh tikah ahohmanh lungdong lo te le thatho lungtho tein kan ralkap hna caah an ei din awk caah tiah rak a zuam dingin hika hmun hin thawngthanh kan duh hna i kan sawm hna. A luan ciami ah thazaang tampi nan chuah i atu a ra laimi caan zongah thazaang chuah ṭhan dingin hika hmun in Bawi Khrih min kan sawm hna. Chat vialte susi business realtor pumpak vialte nan sinah kan phanh lai caah khan hika hmun te hin sawm kan duh hna. Atu hi Dalat Chinland Club chairman Chan Lian Mual Cin siseh, secretary Henry nih a kan hruai lai kha vialte kha atu hi thlakhat chung heh tiah nan khua cawlcangh kan a tim. Nan dihlak hika hmun hin sawm kan duh hna i thawngthanh zong kan van duh ti kha van chim ṭhan kan duhmi si. Kan dothlennak hi dothlennak hi a man a fak tuk. Dothlennak hi a rum a nam. Dothlennak hi thisen in ṭuanmi si. Cucaah cun a sawsawh in rian ṭuan ding si lo. Kan tha kan rengh deuh hau, kan thluak ai sam deuh hau, Kan kut kan ṭhawnter deuh hau, thla kan cam deuh hau. Cuticun kar khat kan kar tawn mi kar hnih kan kar kan hau. Chawva tlawmte kan pekmi tam deuh pek kan hau. Lungrual tein kan kal lawnglawng ah teinak kan hmuh lai. Zei thil paoh hi a sawsawh menmen i vawleicung pawcawm kawlhawlnak zongah ṭha tein tei a rialmi cu a nun chung a paw ai cawmi a ṭha ko. Cucaah cun dothlennak hi Kawl ralhrang hna nih namneh kan si tikah kan khua le kan ram kanmah tein um kho ko ding kha nanmah nawl si lo, kanmah nawl si, nan duh nan ṭhu lai, nan dir lai, ṭhu dir a kan tuah peng tikah a zeiti si zong hi cu doh a hau cang tiah doh a si. Kawlram pumpi vialte nih Min Aung Hlaing cozah vialte hohmanh a duhmi an um lo. Ramdang vialte zong a duhmi hohmanh an um lo. Cucaah cun minung nih a duh lomi cu nikhat khat cu teinak lam cu kan phan hrimhrim ti kha a chim khawh a si. Cucaah cun cu caan lio ah cun kannih Laimi ai timi hi dothlennak ai telmi dihlak he pakhat le pakhat i phetsawtnak, pakhat le pakhat i soiselnak si loin zeitindah a ṭuanmi pa he thazaang ka, ka domh lai i ka ṭanh lai i zeitindah a tha ka thawhter lai, hmunkhat ah rian kan ṭuan la timi kan ruah lawnglawng ah khan teinak lam kan hmuh ding simi si. A luan ciami ah tampi thazaang nan chuah, a ra laimi thazaang kan chuah. Cucu Pathian sinah kan si khawh tuk te zong thlacam hau. Cucaah cun a zeiti si zongah kan nu le kan pa vialte, Khrihfabu vialte, CBC USA vialte, mipi vialte bia ruah tu hna usih. Bia ruah hna usih. Hmunkhat te ah rian tuan hna usih. Nang le kei ti um lo, kan ram khi ram hme te a si. Cucaah cun khi luatnak a phanh khawhnak ding ah khin nang le kei ti um lo kan dihlak lungrual te hi sawm lengmang kan duh ko hna. A dang vialte in va virvat len hlah u. CNF nih khua an khan lai an relmi tangah khin zeitindah kan cawlcangh ve lai i kan bawmh ve lai timi lawng khi ruat hna usih law cucu kan duh bikmi teinak lam a kan phanhpitu a si ko ti khi kan duhmi si. Cucaan hika hmun te hin kan sawm ṭan ko hna. Cincin kai lawm, ka vial kan siseh law. Siseh kan i lawm tuk hringhran. Asile tunai kan naunu Mang Phun kha hla sak lio lai na kan tlau tak le fung khat te rak kan ten piak ta selaw ti kha request um e. Khun khun nih hla fung khat te karlak ah kan pu lan vun din pa karlak ah hla fung khat te rak kan sak piak ta selaw cu di cun biahalnak lei ah kan lut pah te hna lai. Siseh kai lawm. Tunai kha hla ka van sak lio ah ka line vun thi le a dih tiang ka sa manh lo le mah kha ka van sak ṭhan lai. Tivapi zong an reu i tivate zong an reu. Vanruah a sur lo caah rilipi zong a reu. Elijah au ṭhan usih, kan ram ruah a surnak ca. Tihal rawl le rawl ṭam in kan ram mangṭam a tlung. Elijah sawm u. Elijah aw tho cang tuah. Thlarau van ruah sur kan herh tuk cang. Khrihfabu kip zoh tikah thlarau ti a reu cang. Siangpahrang Ahab te chung khar zong lungre a thei. Elijah sawm u. Thlarau ruah sur lonak ram biatak mangṭam a tlung. Cucaah Pathian mi hna cu au ṭhan hna usih. Thlarau in. lawmhnak hmu seh. Thlarau biathli kengtu Elijah sawm u. Elijah aw tho cang tuah. Thlarau van ruah sur kan herh tuk cang. Khrihfabu kip zoh tikah Thlarau ti a reu cang. Siangpahrang Ahab te chung khar zong lungre a thei. Elijah sawm u. Chum le minmei zam hmanhseh, van ruah hang a tla lo. Tikhin mi chung an si lo. Chum mui cuang lawng an si. Kan ram ah thlarau tel lo. Muisam keng kan tam cang. Thlarau van ruah sur kho lo. Rocar in kan um e. Elijah sawm u. Elijah aw tho cang tuah. Thlarau van ruah sur kan herh tuk cang. Khrihfabu kip zoh tikah Thlarau ti a reu cang. Siangpahrang Ahab te chung khar zong lungre a thei. Elijah sawm u. Thlarau ruah sur lonak ram biatak mangṭam a tlu. Cucaah Pathian mi hna cu au ṭhan hna u sih. Thlarau in kan thi dih cang. Nuntertu pa kan herh. Kan ram nih lawmhnak hmu seh. Thlarau biathli kan duh. Elijah sawm u. Elijah aw tho cang tuah. Thlarau van ruah sur kan herh tuk cang. Khrihfabu kip zoh tikah Thlarau ti a reu cang. Siangpahrang Ahab te chung khar zong lungre a thei. Elijah sawm u. Lawm um tuk ee. Khun khun lawm um tuk. Cin cin hi khoi ka dah. Chikkhat te vun khak rih ko si kan host. Eh, a vun i manh deuh lo i si lai pu eh, nangmah sin tu ah caan vun pe ko si la ti. Mm, Tu nih. um, Ah. atu nai te kha an vun kan halmi kha Thantlang kong kha si. Thantlang kir ṭhannak kong zeitin na ruah ti kha si te. Uh, vei si uh, nan vun kan hal caah kan chim lo nain uh, tuzan hi Pu Ṭhet zong nih rak kan ṭhutpi uh, line a vun ṭhat lo nak a sau i kan ṭhut khawh lo nak zong sau i Pu Ṭhet cu le Chin Chin te an vun ṭhu kho i kan i lawm ngai. Uh, Thantlang kong cu Pu Ṭhet nih chim selaw a ṭha deuh ngai nain asinain mah ka hin tampi uh, kan vun hmuh caah kan ruahnak pumpak cio kan ruahnak kha hei chim cio kha nan vun kan hal caah chim ko selaw Thantlang kir ṭhannak kong kha. A hmasa bik ah zeitin dah kan ruah lai ti cu Thantlang mipi vialte, Thantlang peng mi vialte kanmah lila zong kha Thantlang kan si. Thantlang peng ummi kan si. Cu keimah chinchin cu Thantlang cu ka ngakchia te ka ṭhannak. Cun ka u le pathum zong Thantlang ah inn ngeimi kan chung le vialte umnak si Thantlang bantukin kan i ruah. 2012 ah Kawl ralkap he agreement kan sign. Wa cu puthet te keimah te hi kan kal i i 21 ah ana ting i Min Aung Hlaing ana a ting mi kar le 2000 kum hra chungah kan Chin ram chung kan Chin ram chung lum ka ti lo Burma ram chungah a ṭhangcho bikmi khua cu Thantlang si lai rak ti. A ruang cu ke development rate kan zoh tikah a USA le ram ṭha hin kanmah Chin miphun chungah Thantlang myone minung hi Thantlang minung hi a tam bik ramleng kan phan. Cun business ṭha ṭha a ngeimi tahchunhnak Dallas, Texas hrawng cun a dang vian Thantlang hin tampi um si tikah an business ṭha ṭha ngeimi si tikah Thantlang cu a ṭhangcho taktak. I Thantlang pi kha mei nih a vun kangh tikah kan khuaruahhar dih ko. Asinain Thantlang mipi nih kan Chin tuanbia dawh taktak nan ṭial. Ahohmanh ahohmanh nan vuivai lo. Raltu tei ding kan i zuam lai nan ti. Pastor pawl nih, upa pawl nih kha ram kan hi bantuk harnak kan ton lio ah pakhat le pakhat a ngei deuh zong kan um lai, a ngei lo deuh zong kan um lai. Pakhat le pakhat hmiahhmiah ṭah ṭah in e tu pu hmiah ei ti u si ding ti u si an ti. Teinak ding tu ah phaisa tu an tho sin. Thantlang peng phaisa tho bik mi an si. Thantlang. Ka khat kan Chin tuanbia zeitluk in an vuivai lai timi ah vuivai lo i a ṭhawng chin fek chin a dirmi kha Thantlang kan si. Mah nih khan kan Chin tuanbia ṭial Chin miphun hi zei bantuk minung dah kan si. Kan ṭawhlan zi say that fighting spirit kan fighting spirit ti zei bantuk minung dah kan si. Miochi say that zeitluk dah kan ṭhawn kan ram zeitluk kan dawt a har tikah zeitluk in dah kan in khawh kan miphun zeitluk dah sersiam her timi kan commitment vialte kan Chin miphun hi spirit kha ruahnak ṭhawng kan ngeimi ruahnak ṭha kan ngeimi kan lung a dong lo ning kan miphun kan dawt ning Thantlang mipi nih ahohmanh vuivai mi an um lo khuate an va phan i khuate ah cun khi Thantlang kir cu an duh tuk ta kan unu kan pa an duh ko bu zong ah an vuivai lo ral kan tei rih lo cu ta an i sum tei an ril kha kha atu nai hrawng ah a cheukhat kem nih cun ka thei lo kan pa le bia in Thantlang in kir cang lai ti bantuk biatak tein au an au an khuang ti bantuk a si tikah kha bantuk kha lung ah lung ah caan si hrim lo ma tluk Thantlang nih kum nga a luan ciami kum nga chungah tuanbia dawh kan tialmi kan Chin tuanbia dawh kan tialmi kha atu bantuk kan vuivainak nih kha a thah dih sual le a lohter dih sual le Mah ca cun atu ral kan tei hlan chung kan do ti khawh ti lo. CDF Thantlang zong an um, CDF Hakha zong an um, CNA zong kan um, Chinland government zong kan um, Chinland Army zong kan um. Kan do cuahmah ko. Kan lung a dong lo cu. Hetchet tiah kan do cuahmah ko. Nunnak zong a lawm cuahmah. Ahohmanh ramleng i Thantlang mipi zong phaisa an tho cuahmah. Cu lak i vuivai khi cu nu le pa bia si hrim lo. Kan teih kha vialte, tuanbia dawh kan rak ṭialmi vialte, kan kut i kan ṭialmi vialte kan ke in kan hrawh ṭhan bantuk si lai. Mah ca cun zeiti si zong ah kha cu chim ti hlah usih law ruahnak kha cu aho poah chim phung rak si ko nain kan chim lai ah ṭha tein ruat ta usih law timi kha pastor kan si lo nain Chin miphun cu Khrihfa kan si kan biaknak i example kan pek kan lung fiang bik tawn i Israel miphun pawl kha Egypt ram i an chuak cu an chuak tikah rili sen an hmai ah kham tikah mah tluk Pathian nih an ca lam ṭha a on ko bu hna khan a cheukhat khan an vuivai. Faro sin tu ah kir ṭhan u sih. Faro kha va nawl u sih law Egypt ram ah hmunhma ṭha ṭha kan ngei ko lai an ti cu. Kha bantuk kha kan si lai atu cu. Mah lio kha rak kir ṭhan u sih law zeiti hmanh Israel miphun kha an ruatmi miphun an si. I an lung a dong ma ti cun a dong an rei thei ma ti cu a thei. Asinain an i tim cangmi Pathian sinah thla an cam cangmi kha kan thi zong kan nun zong tiah an pah. Pathian nih umpi hna. Kannih zong atu tiang ah kan ral dohnak liangluang hi zo hmanh u law teinak kan hmuh cuahmah ko cu kan mipi atu bantukin mipi donation in revolution a tuah khomi hi vawlei cungah Israel le Chin lawng kan si. I tuanbia dawh taktak kan ṭial cuahmah, ramleng zong ah kan ṭial cuahmah, ramchung zong kan ṭial cuahmah. A bik in mah ahcun example ah kan idol ti kan nin ruahmi hna cu Thantlang mipi, Thantlang khuachung khuasami. I nanmah tu nih mah tluk aa dawhmi nan ṭial cangmi kha lungwa lungwa hrawh ṭhan ding kha i tim kan tim piak hlah u. Vuivai ti hlah usih. A chim zong chim ti hlah usih. Atu bantukin Israel mi pawl kha Egypt ram an rak ra i hi rili sen an tan lai ah Pharaoh sin an kir ṭhan hna Pharaoh cu a nuam tuk lai ta. Asinain Israel tuanbia kha kum thong hnih chung vawlei cung nih kan uar tukmi hna Israel tuanbia Bible ca zong kan rel i Chin miphun nih Israel kan uarmi hna cu kha bantuk i an lung a ruhnak te kha example ṭha an kan pek khawhmi kha si. Kha bantuk a pe kho ding dinhmun kan dir ko nain atu bantuk kan hrawh ṭhan ahcun lungwa lungwa kan tuanbia kha chia si lai. Camipuai kan phit lio ah kha bata pakhat kan phi, pahnih kan phi, pahnih pathum a tang. Mah ah khan kan lai thlan sual se pakhat kan sung ahcun sungh si ko. A dang ah kung thu kan rak hmuh cang zong ah. Mah ca cun camipuai chungah cun tei rial hau. Kan reithei zongah kan miku voi lo zongah Acun atu bantuk ah hin ral a domi miphun kan si tikah aho paoh phaisa kan thawh tik zongah tei kan rial deuh a hau. Reverend Thawng Kam ah a min chim tha ko rua ti ka ruah i pastor vialte hi Chinland Club nan kan luhpi lai ti kan ti hna i an kan luhpi. Reverend Dr. Cung Lian Hup te pawl cun atu i Reverend Dr. Peter Da Kham te pawl Dr. Ngun Kham te pawl an lut dih an lut dih. Reverend Thong Kam cu thong khat le thaw theu lai kan ti thong nga rak thaw. Zeitin deh ka u ma tin si ka ti ka vun hal tikah a kan ngei ca thawh si tung lo. Te rial pe hau cu in hei pe hau cu ti thong nga bak kan pe ko Reverend M Thong Kam. Kha bantuk kha pastor a ruat thiam mi nih cun tei an rial ning mu ki an lak kha pastor lak kha cu kan theih an sining kan theih kha bantuk lungput kha kan Bible ca chung i atu i tuanbia dawh a rak ṭialmi hna an lungput cu si ko. I atu kan Chin tuanbia tuanbia dawh taktak kan ṭial te hnga ding hmailei kum zakhat ah kan Chin miphun nih tuanbia ṭha an rak ṭial te ding kan Chin miphun kan i uan ṭhanak ding cu atu bantuk i Thantlang a kan khanghpiak dih zongah kan zeihmanh poi loin hetchet tiah kan rethei ko bu kan doh ngammi kan do chimmi tei kan rial chimmi si ma te kha keimah ka ruahnak si ma kha kan zapi te ruahnak zong si seh ti kha ka duh e ka lawm e adang question um ahcun siseh law question ma lawng ka si rua ka ti adang pe chap awk ka ngei ti lo. Siseh kan na lawm le atu CS i thlennak kong he pehtlai khan ramdang ummi mipi pawl kha buai ngai kha si tikah khan kha kong he pehtlai in ramdang lei lungput na hmuh ning zeitindah thil a kal ning si zeitindah kan ruah awk a si timi le tulio USA nan dirhmun atu hi Chinlung media tlang aunak vun zoh hrimhrim hin a hlannak a let tam tuk in kan thazaang a zor i a tu ka hrawng labang hi cu Chinlung media tlang aunak zong he a stop lo lawng khi tang cu tluk tiang khin a zei lei poah ah thazaang a zor ti khin a ho paoh nih ruah a si lungdongh lei deuh khi vun panh bantuk khin kan um lio si le kha kong he pehtlai khan a thazaang pek na duhmi zong cun zeitindah thil a si awk si timi pawl puthet zong nih tampi a chim cang ko nain a nangmah nih na hmuh ning le na ruah ning thil a si hnga awk simi kha na siarem ding tein vun kan chim piak ding. Chinlung media cu CNF policy si party pakhat policy party pakhat revolution policy timi cu khi vung daing tin a chuak i a lo ṭhanmi ko mi bantuk khi si ding si lo. Khi theory dong lo tein cat lo tein a chuak kho i ṭha te aa pehzulmi khi si. Atu example ka pek lengmang mi America ah hin kan pawng hrawng Nuvo timi news khi chuak i mi nih zei pipa si lo mi mi nih khan rel ngai. Phaisa zong khan hmu. Khi nu le nu kong pa le pa kong te na khan tial mi an si. Kha bantuk news kha i a rung mi kha minung nih thin an ci hna lo. Man bantuk news kha mipi pa nih an rel lo. Mipi pa nih relmi cu Jerusalem Post, Wall Street Journal ti bantuk kha. Atu bantuk putret te hna a ton cuahmah mi, Kawlram chungah a kal cuahmah mi politic ah lusa te kan chim. CNF zei kan tuah lai timi putret ka thu. Keimah ka thu, Pu Du Cung thu. kan policy kan tuahmi kum zakhat zeitin kan kal lai timi tiang kan plan kha kan blueprint kha kan chimmi khi si. I ma ca cun minung a tlawm ruangah kan dong lai ti khi si lo. Phaisa fang khat hmanh a chuah lo zongah phaisa cu a chuak ko cu tuzan kan chimmi vialte Chinlung mi le zan khat khi an kan pek atu i kan unu sanzi te hna bantuk ki kan miphun ah biatak te defender a kan tuahmi zong an um peng ko. I a tam deuh chuah che um lai, tlawm deuh chuah che um lai. A tam deuh zoh mi kan um lai, tlawm deuh zoh che kan um lai. Lungdong ning si lo, kan chim ning le a hermi khi kan chim peng ko lai. Kan dir peng ko lai. Makha pakhat. Ma cun CNF CF Chief of Staff Chief of Staff aa thlen ruangah khi bawibai timi hi a si lo. Khi kanmah a kan domi pawl nih anmah chungah a ningcang lo chuak seh tiah headchat tiah online an post mi tu khi si. I dictator ram kan ti tikah uh, ṭawlhanzi a tuahnak zongah dictator deuh kalmi pawl ca hin kakuai usi choi a biapi tuk. Asinain kanmah CNF cu democracy in kalmi kan si. Democracy ram i kalmi cu example ah America kan theih. America hi kakuai vun ci ho si. Kakuai usi cho ho si. Zapi nih cu an thei lo cu. Zapi nih kan thei lo. A biapi bik si lo. A biapi bik mi cu president si. Cu bantuk cun CNF kan i hruainak zong ah kakuai usi cho cu a biapi ko nain a biapi bik mi cu kan okatha si. I America te hna zong democracy ram i a kalmi popo democracy phunglam i a kalmi popo ahcun kakuai usi cho le kakuai vunci cu i thlen peng si. I kanmah CNF political culture zong ah CNF chief of staff cu an i thleng peng. Uh, Pu Mon si, Pu Hrang si, Pu Tan, Pu Tan Thun si, Pu Hla Thun si, atu Bu Mu Cho Ngun Hlei Thang, atu Bu Mu Ci Pan Tui ti bantuk in an vun i thlen lengmang tikah thlen a za kum li ahcun ti kha an ruah caah si. Kanmah kan political culture si zeihmanh amah ca kha khi amah ka koi usi cho nakin a biapi chin mi position ah kan pek lai. Cu atu ka koi usi cho kha a sual ruang zong ah si lo, a tlamtling lo ruang zong ah si lo, atu a tuan cuahmah mi bumu ci pan tui si zong ah, bumu cho ngun hlei thang si zong ah, cake fighter an fighting spirit pawl cu a tha taktak mi ral tha taktak veve an si. Ral tuk an thiam veve, an lung a ruh taktak, zeihmanh ṭih an ngei lo, fearless taktak khi an si. I an kan hruaimi vialte chung zongah atu kum li kum nga chung ra kan do i ṭha tuk in kan kalpi. Asinain kum li si tikah atu a chunglei ah thil kan thei dih lo nain i thlen kha za ko. I an i thlenmi ruangah khan kanmah chungah ramleng lei mipi a theithiammi CNF support kha kan buai lo. Ṭha tein tluang tein phaisa zong kan tho ko, kan kal ko. Asinain a thei lomi a thei lomi ti ti ko selaw kanmah CNF a duh lomi CNF an tlaih khan pawl nih kanmah chungah boi u si tiah game theory mu an kan twist mi ka si. Kanmah chungah ṭha te tluang te kal ko timi kha kanmah political culture si, democracy ram i kalmi kan si. CNF cu democracy phunghram in i ṭha tein zapi thei in kan kalmi si, a tluang a ṭha timi khan kan ruah piak dih u timi kha vun chim ka duh i Pu Ṭhen hna nih chap a duhmi si um si le vun chap te selaw kan phung si ko timi kha kum li ṭuan cang cu ṭha tuk e kan kalpi, kan i lawm. Atu a kan hruai cuahmah mi Buhmuci Pantui zong thla sarih chung Falam ṭaipuai kan Chin miphun ṭaipuai lakah ra kan tukmi lakah a ngan bikmi ah Buhmuci Pantui nih hetchet te defend kan tuah piak i a kan khampi khawhmi si cu mu an pahnih in an za ve timi te kha vun chim ka duh e. Pu Ṭhen hna nih chap a duh mi um sila rak kan chap piak te selaw khate kha a toi ne nakin vun chim ka duh i tamayu cia si timi tu khan ve tein kan ral pawl nih kan twist mi si timi tu kha. Si si. Hello hello. Chim ding cu a um lem lo nain vei ah hriamtlai dothlengmi kan si tikah ralkap lei hi cu a biapi taktak in kan chiahmi a si. Cucaah cun atu hrawng i kan CS i thlennak tuahmi kong kha cu kannih kha policy le sunphiachiah ning in khan thlennawnnak kha tuahmi khi a si ko. CS timi hi cu kum li voikhat dan ah thlen ding timi policy kha ṭha tein kan rak ngeimi kha si. Hihi 2000 le kum 17 in khan a simi si. Kha hlan kha cu kha bantuk a rak um lo. 2000 kum 17 hnu ah khan kum li voikhat thlen ding si timi ning tein khan rian kha a kalmi kha si. Asinain kha CS kha peh a duh ahcun CNF i Bahu Committee Central Committee meeting lawng nih peh khawhnak nawl kha a ngei. Cucu si i cu karlak te ah khan atu kan CS hi a term khi a tling tikah ka term a tling cang ti kha ca kha a rak ṭial i a ṭial lio ahcun upa zong nih na caan a tling cang hi hi ca na ṭial ṭha ziah lo ṭhung lo mi in khan a si ve tikah cutin cun tuah tawnmi khi a rak si ko. Cucaah khat chungah a kalmi si i nain atu i cu kar ahcun ahodah a ṭuan lai timi kha a um i Ahodah ṭuan lai ti kha cu CS a um le VCS khi a um le VCS nih Bahu committee meeting hlan ah kha cun ṭawan a khan chung a hau. Cucaah ama kha ṭawan a khan chung i ama zong cu CS taktak cu si rih lo i ṭawan a khan in chak tlai ko cu. Cucu atu ah rauhhlan ah Central Committee meeting kha kan tuah lai i ahodah CS cu a tlaih lai ti kha ruat ṭhan kha a hau lai. Atu hi cu VCS kha ṭaung a khan chung si i Bahu Committee ah khan ama VCS zong kha CS in khan nemhep usih kan ti kho. Thar lawlaw kha thleng usih kan ti kho. Cu chungah a kalmi si le kha kha cu kan mipi le zong nih nan thinlung kha vaivuan loin ziatiah hika hi a ummi nan si lo tikah nan thinlung kha zeitin ah nan ruatnak zong kha um kho men. Kha bantuk kha na kan chimter i na kan ruahmi kha a ṭha tuk. Cucaah ca kha ka cu tuah tawnmi ningkel kha si. Ningkel ka ti tikah thong hi kum 17 tiang kha cu mah a hlun nih peh tawn ah ṭam kha um lo. Thong hi kum 17 hnu kha cu ṭam kha kan kan chiah cangmi si le khatin khan atu hi kan kalmi kha si. Cu kum li a tling hlan ah a dam lo maw ka ṭuan kho ti lo a ti ahcun kha kha cu catial khawh si. Cu ve kha bantuk kha si le cucaah cun kan pu hlah ṭhawn zong kha kum hnih hnu ah khan ka ciammai ne tling ti lo rak ka vei ko u rak ka thleng ko u ti tikah VCS a simi atu ah kan kaiter ṭhan le atu CS kha atu ah a ra ṭuan i atu cu kum li kha atu ah Bawhmuchoh CS hlun kan ti lai cu Ngun Hlei Thang kha kan ṭuantermi kha si i tu cu kum li tling i a tling cang tikah amah kha thleng i cu karah Bahu committee COA um rih lo caah VCS nih ṭawan khan a khan chung. Oh, ka tin khan ka chim kho tawk kha si seh law cu deuh cu si rua ka ti e ka lawm. Siseh kan i lawm. Le atu kha question pakhat te a vun um i mipi lei in khan naitan Aizawl ah CB lei he nan i ton ni CCB lei le CC lei tonnak kong he pehtlai in khan theih awk a ṭhami Pu Ṭhet kha a kan chim kho hnga maw ti si. Si an hruaitu pa ralhrang he aa ton ruangah kan phuah ti kha cathanh an chuahmi um nain amah hna kha tel ṭhan ti kha theih a si tikah khan ralhrang lei a ṭangmi CB lei he maw an i ton silole a dang a tangmi he dah an i ton ti pawl zong kha chim awk a ṭhami um ahcun vun kan chim ding in upatnak he kan in sawm ṭhan. Olo olo hihi a si. Fiang deuh in khan ka vung chim ko lai i ka bia kha rak ka ngaihpiak u law. Kei kha an theihthiam sual lai lo ka ti i ka chimpiaknak ah hin an i nawnnok tawn dih le kha kha rak ka theithiam u law mu. Ah, a si. Ah, ICNCC le CC timi Chinland Council le ICNCC i tonnak hi kan tuah tawn. Ka ti duhnak cu CB he ti kha si loin ICNCC he ti kha si. Ka ti duhnak cu ICNCC cu an naingan Yesu zat a si le khakha ICNCC i a ralkap cu CB va ti khawh khi si. Fiang ding ah cu Chinland Council nih cu naingan Yesu zat pi kha si le a ralkap cu CNA le CDF pawl kha an si ti bantuk kha si. Khakha i tonnak kha tuah tawn kha si. Hihi Mizoram cozah Peace Negotiation Team Mizoram timi Pu Lalduhoma nih tuahtermi pawl cun annih he kan tuah tawn. CNI timi foreign lei in NGO pakhat nih a rak tuah tawn mi kha si. Tutan hi cu CBC USA le Khrihfabu a dang min kha zei ka vun philh sual. Kha pawl pahnih kop in Pu De te nih an theih deuh lai. CBANA. Eh, CBANA. Oh, kha CBANA, sorry, sorry. Kha kha le CBC USA nih CPRI timi Chin Peace and Reconciliation Initiative an ti le kha pawl kha pali an ra i cu ahcun annih nih khan tonnak timi khi kan tuah lai ti kha a si. Kanmah lei nih cun kan statement zong kha a um ko i hi ah hi ICNCC he i ton ding. Hi cu ICNCC member chungah CNO, CNDF nih hriamtlai he an i chawn timi hi a fiang caah i chawnnak hi cu a laklawh lai. Hihi cu nan ruat hau ko. Kan ti i kan ti ning tein khan an ra i annih CPRI kha cu ICNCC he a dang tein an i ton. Kanmah CC he khan a dang tein a kan ton. Kanmah nih cun kan ton khawh lomi a chan zong kha anmah kha an theithiam ve. Mizoram acozah lei zong nih an theithiam ve. Cucaah hi cu kan ti ton kho rih lo. Nannih CPRI rami pawl he cu kan i tong lai tin a dang tein kan i tong. Khakha kan i ton hnu ah pakhat a kan timi cu CPRI nih bia ruah si loin tiin rawl dumtinak dinner summit council ka cu an ti nain rawl ei tinak tu hi cu nanmah bu hnih le kanmah le Mizoram Mizoram negotiation ting pawl he kan tuah ṭi ko lo an ti tikah aa rawl einak tham cu a ṭha tuk cu tah. Cucu ṭha tein kan ṭhu ti lai cu biarawnak si loin rawl ei ṭinak dinner kan ti nain annih kha an rak ti ṭha ngai. Dinner lawng si loin concert he zei he biachimnak te he khan cucu i hawikomnak kan ti lai cu bia i ruahnak si loin dinner kha kan tuah timi kha an i ton ee ti lei kha mipi nih cu hmuhmi kha si i Nainganyi ah kha bantuk kong kha kan i ton lo. Rawl ei ṭinak tu kha hmunkhat tein an tuah. Cucu a si. A fiang hnga maw? A fiang tuk ko. A fiang tuk ko. Mah nak khan a fiang deuhmi ka cu a um ti lo. Siseh, kan i lawm tuk. Asile a a dang a kan vun kal rih hlan ah khan update kan tuahmi kan i palhmi tete um le kan vun remh ta lai i a Thang Hei min in kan update mi kha Victor Ceu Kip a si le Victor Ceu Kip kan upa nih a rak kan kuat mi si zala 50 ah khan dollar 50 kha Pu Ṭhet lakphak ti dinnak caah a si lai e ti i lunglawmnak zapei kan vun beng ta hna lai. Kan i lawm tuk hringhran. Ani hi tlang kan au ah a pe a pe pengmi aa tel ve mi kan nu pakhat a si. Ralkap khat mu. Lunglawmhnak te le request nak nangmah nih vun chim awk ṭha lomi si. Cin Cin kha Khun Khun nih hla ṭha tuk a kan sak piak i kan i lawm tuk. I Chinlung media hi minung pakhat nan kan zoh zongah kan chim peng ko lai kan nih cu i kan sa peng ko lai. I Pathian kan thangṭhat ti khin kan ruah minung nih nan kan veih lo zongah hin nan kan a zoh mi tam nan mu zong zongah sinain a tha kan pe mi nan um peng i nan cungah hin kan i lawm i Khun Khun si zong Cin Cin si zong Hena si zong an aw ṭhat an mui aa dawh lawng si loin hlasak an thiam. Hlasak thiam sawsawh lawng si lo. Hla ah hin atu caan han zei bantuk hla dah ka sak a ṭha lai, zei bantuk hla dah kai ti zong hi nan thim thiam tuk i mah hi kan in uang thla tuk hna kan i lawm tuk timi hi vun chim kan duh. Mah cu kan pritat pawl sin zongah kan lunglawmhnak chim kan duhmi cu kanmah lawng in kan thlavai kian lo ding te ah Pi Sanzi la hoi la vialte Pi Sanzi la hoi la ti khi ka ti ahcun phaisa kan pe tawn tu vialte khan an i tel dih. I nan kan pek tawn lawng si loin kan pu le atu bantukin nan theih ko i upa kong kha kanmah nih vun chim peng zong ka ṭha lo. Khi zeitluk an har zong ah ni cu kan har ti lai lo. An fanu le an fapa le college university Mizoram an kaiter hna phaisa tampi dih. Cun atu an dirhmun hi an umnak te hna hi thihra ngai si. Kha bantuk a lai theih tein zeitin kan har ti hi kan pu le nih an chim lai lo. Kut nan rak sammi te kha 50, 30, 100, 200, 200 te hna si khua ṭha sin ta 100 50 si zongah ṭha tuk kan i lawm tuk timi kha lunglawmnak keimah pumpak ṭha sim in maka hin Chinlung media team ah kumkhua upa bik ka si keimah kha lunglawmnak vun chim ka ka duh i a tu cu update na vun tuah hnu kha Cin Cin kha request puthet le keimah nih kan in tuahmi cu Chin miphun timi Samuel Hrat Hmung nih a phuahmi te kha a caan rem tikah na vun kan sak piak rih na lai timi zong kha request kan in tuah chih kan i lawm tuk. Siseh kan i lawm ahcun pakhat te edit awk um rih le Lian Ching Pu Lian Uk family in ka update mi kha Lian Ching Hram Uk Aibur family nih dollar 2500 an pekmi a si timi zong kha vun update ṭhan kan duh. Petu vialte nan cung kan i lawm. Cu lawng si loin kan pu le an kan telpi caan tete zongah lakphak dinnak tete laksawng nan pek lengmang mi hna cungah hin a hleice in kan i lawm tuk hringhran timi kha laksawng petu kan upa cung zong kan i lawm. Victor Ciokip he CNA ca tangka thaw peng lawng si lo tihin kan pu le an kan ṭhutpi caan ah laksawng a kan pek piak lengmang hna. Cun hlasa a nau le tete zong hi caan caan ah laksawng a kan pe lengmang mi kan u a si i a cungah kan i lawm taktak. Bawipa nih le zan thluachuahnak pe chin ko seh. Si ahcun ka hin a va chimnak le kan kal ṭhan lai le Pu Ṭhet kha SCEF kong he pehtlai in a theih awk a ṭha hnga ding tete amah nih a chim khawh tuk in caan lak in a kan chimpiak ding in upatnak he Pu Ṭhet sinah caan kan pek ṭhan. Hello, hello, tampi ka long chinchin zong siseh, atu ah khunkhun zong siseh, chinchin hi a pumrua te cu a hme ko nan seitin re kan timi pawl cu si le nihin tiang ah hi media ah hin chet chet kanmah he khan hmunkhat tein kan um le anih hi zaangfah si ngainak cu nan thei ding ah hihi kan GS zong kha thli tein ka chim tawn le a philh mawk thei lo. A inn ah hin line hna hi um lo i zingka ten kak kip i a vak peng le saingke hmanh nih a kalnak kan tap piak khawh lomi si. Atu hi a hmai zong hmuh ka ngam ti lo. Cu pawl khi a si le. Atu hrawng chinchin cu rua he ti he nawncek he tu bantuk kha si tikah kha kha a si timi kha khunkhun tu hi cu ka chim rih lai lo. Ka chim ve te lai. Chinchin kha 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 si aa peknak cungah Pathian nih a aw hmang damnak zong hi ṭha zeitluk tiang dah a kan ṭhupi khawh lai timi hi a ka chimmi te zong khi um le ka chim rih lai lo mu. Kha kha a si lo. Cun tu bantukin hi bantuk i lapphak dinnak na ti na kan pek tawnmi cungah aa dong kan in nga na ngai hna. Ei nan nih nih siseh na kan timi tluk in kan rak si tawn lo tikah hin caan caan ahcun mipi hmai zong hi khap tawn lo i le kha bantuk lakphak ti man te hna na kan kuatmi hi kei hi nan chaw le va te hi lakphak ti zong ka din nak ngam lo. Vok pakhat zeitin ah ka zuat khawh lai? Vok pahnih ka zuat khawh lai. Cuka cu ka kalter tawn i cucaah ṭha tein hihi ṭangkai ngai in ka hman ko ee timi te kha nan chaw le va nih thlua ka chuah chin lengmang timi te kha vun chim chap ka duh mi cu si i lo siseh si tu ah hi kan fanu nih SCEF kong timi hi a ka hal le ka lawm tuk ka ti bantukin ka bia chim atu ah bia ka chim ka chim cang bantukin kan dothlennak step hi khoika dah kan phan khoika dirhmun dah ti step pahnihnak le a pathumnak ah kan phan kan ti i cucu zeitin ah thazaang kan i lak ṭhan lai i naingan ye si ye hi kan biuha hi zeitin ah kan tuah lai timi ruat i atu ah SCEF timi hi Kawlram pumpi dothlennak caah kan tuahmi si. Chin level ahcun Chinland Council tiin kan kan tuah. Thazaang kan i selnak. Kawlram huappi in cun SCEF kan ti le Steering Council for Emergence of Federal Democracy Union kan ti le Federal Democracy Pyidaungsu Pawṭhunyi Council kan ti i cucu kan ra tuahmi si. Hihi zei ruangah hitin kan tuah kan ti si ahcun kanmah zong hi kan i zoh peng a hau ka ti bantukin kum li kum nga chung i hmunkhat tein a dang hriamtlai bu pawl he ral kan doh ṭimi kha kan zoh kan zoh i hmual a ngei deuhnak ding ahcun hihi kan tuah hau ti kum khat chung hi preparation kan tuah. Hlan lio kha cu a pik a pak in tahchunhnak ah CNF nih hika lei amah tein a doh. Khi chaklei kan unau hna nih an doh. Ka kip khi an doh dih ko. Nain an doh dihmi kha ka kip kha si ti loin one strategy, one comment in kan doh khawhnak ding ah hi lawng hi a ngah lai. A pik a pak khi cu a si lai lo kan ti i cucaah hmunkhat tein zeitindah one strategy khakha one policy in kan doh khawhnak ding caah tiin SCEF timi hi kan tuah. Hriamtlai bu pali kan i tel. Hlan lio i C3C kan timi kha a si ko i na C3C kha cu tappawng su style in a tla. Atu hi cu tappawng su timi kha si ti loin alliance timi kha si ti loin pakhat tein CA siseh naingan siseh policy pakhat CA biuha pakhat in kal khawhnak ding ah tiin khan tuah cu a si. Thil foi cu si lo. Kawlram pumpi komkhom kha vun tuah khawh kha zei a si lo ka ti ahcun kan sining hi aa dang cio cu mu. Pakhatnak ah. Cun kanmah zong i zoh usih law Chinland Council kan timi hmanh nih hin a har tuk. Cucu Kawlram pumpi kan zoh ahcun Chin kan i timi chungah hi chung i Tainta Pawngsun vun tuah hi thil foi cu si lo. Cucaah cun a har taktak. Kan ruat ning khi kan sining khi aa lawh cio lo. Asinain kan duhmi kha cu federal democracy pyidaungsu ser ding ah kan ti i naingan yi bungyi hman cheh kan timi hi cu aa lo ko. Asinain kan kalnak kan strategy mahabyuha hi aa dang cio. Cucaah atu hi cu kha pawl kha si ti loin byuha pakhat policy pakhat in kal khawhnak ding ah hi lawng ah hin ral hi kan tei lai, kan duhmi kan tlamtling lai ti i ruat i form si ko. Kan form mi zong hi minung thlah sawsawh kha a nga lai lo kan ti i cu council ahcun SCEF kha kan council pi si le ahodah hruai lai ti tikah hruaitu kha pasarih kan si. Cu pasarih ahcun a phuaisi pakhat i ukatha lawng te kha a ngah. Du ukatha lawng thlah a nga lo. A thwe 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 hmu ti zong thlah a nga lo. Ukatha cerngel kha an si lai ti kha si lai. Cu ahcun CNF, KIO, KNU, KNPP pali le atu ah rawn lei in a ṭuan cuahmahmi NUG Wanji Cheu le Tamada an i tel paruk. Cun thong hi kum 20 in thimnak ah aa teimi CRPH Hluttaw Kawsapyu Committee an ukutha Aung Kyi Nyunt pasarih kha he cucu usong Mahabyuha nih Muwada Yeya usong a phoih kan timi cu si cu pasarih nih khan hruai lai ti kha si le kha vialte in a rian a kalpitu ding hi ahodah an si lai ti hui tikah a phuaisi pakhat cio in a thue thue tu ye hmu le le thok thue thue tu ye hmu pawl pahnih cio cio kan ti si hoi le sawhsawh zong kha si lo kha pawl kha i tel hoi kha si a rian vialte le zei vialte a kalpi ding ah ti kha kan tuah. Cu ahcun kanda pali kan ṭhen i zeidah si hoi kan ti ahcun banda ye kanda federe ye ya kanda cun naingan che ye ya kanda hei ti bantuk in tu ka ko ye ne lungchung ye kanda kan ti le cu ahcun pakhat ciuciu kha a kan thlah. Chim ahcun NUG lei si ahcun federal zeizah kan dah ah khan kan ni kan pu Dr. Lian Hmung Sakhong kha si. Keimah sialo cuka cun CNF in cu banda ye ah khan pi chin chin ti bantuk. Cu ka koin lungchung ye kha pu hning ti bantuk in aw khatin khan kan i the nga chia ye zong kha pu bu lian mang tiin khan phoi si kip in kha bantuk kha an rak the cio cucu susi hmu kan i tuah i nani ral lei kong ah kan ti tikah Simha Byuha hi hnai Pu Pong Koki Committee kan ti le ral lei kha cu a dang te kha si. Zeiruang ah dang te ti cun hi ka le rian hi cawh lo in cu ahcun minung pakua kan ti. Minung pahnih cio ralkap lei nawl a ngeimi kan ti tikah kanmah kha cu Pu Thawng kha kan va tel. Pakhat kha cu kan thlah kho rih lo. Cu pawl nih Simha Byuha kha an soi i an soimi kha ahodah aho he dah an i hninhai lai an ti tikah a cunglei in minung pasarih he lawng kha an i hninhai lai tiin khan atu ah SCEF hi kan tuahmi a si le cucu kannih kha atu hi kha pawl caah an kal khawhnak caah tiin atu ah a lo ṭhung lo ni le a dangdang hermi vialte kha zingzan i khan bia hi kan i ruah i kan kalpi pengmi cu a si. Cucu SCEF i kan formnak a chan kha si le asinain cu lawng cu maw nan si le kan si lo. Kha chung i aa tel lomi pawl kha cu meiphet kan ti le hawikom tiin kan i ser hoi i cu ah zong cu atu ah bu ngan pawl sikkawngsi he aa pehtlaih lomi pawl ti le atu ah AA ti bantuk cu rawn lei a ummi NUG ralkap i aa tel lomi SRF ti bantuk, Pau ti bantuk, Cungmun ti bantuk pawl ralhrang he nginchanji he zei he naingai suni puai a tuah lomi pawl kha meiphet in kha atu kha i chawn peng kha si le nizan tini tiang kha cu full member i kan i tel ve lai an ti le atu ah mi pian e ummi Mandalay Makui Sagaing hei ti pawl zong kha member thar in khan an ra lut i cutin cun SCEF kha kalpi le hmailei ah kan i timmi timi pawl kha a si i hi ah hin bia ruahnak te hna tampi a chuak. Naingan taka zong nih a kan seingun sami hi naingan taka seingun sa hmuh kan timi hi naingan taka nih keimah ka hmuh khawh tawk ahcun an mit hi a kan zoh ning hi zeidah si kan ti ahcun Kawlram pumpi vialte thlennawnnak a duhmi phu le ma le umnak cio ca lawng ah tuahmi phu tin a kan hmuh i SCEF nih cu aho hi dah zei hi dah naingan taka Kawlram pumpi thlennawnnak a duh timi hi a zoh deuhmi cu si. A dang pawl cu chon le bia ruah zong hi cu tluk aa ti lo. Sinain Inni Chin naingan timi pawl nih hi cun anmah ramri humhimnak ruangah cuka ah a ummi bu pawl kha a chawn ve hna. Hei ti bantuk khi a um. Kanmah hi selaw India hi ramri ah kan um tikah India Central he zong kha a kan chawn ve ko. Cu ve bantukin Thai selaw KNU hna kha a chawn ve. Tuluk siselaw Kachin hna khi Wah hna khi a chawn ciuciu hna. Nani kha pawl kha kan zoh tikah Kawlram i thlennawnnak caah si lem loin annih ramri he aa pehtlaimi a cu sipua an ram security ruangah khan a si deuh. Sinain SCEF kha cu khakha si lo i US zong siseh, Europe hna zong siseh, Indonesia, Singapore ti bantuk hei pawl Tuluk zong hi kan nih hi hrel awk khi a ṭha lo tikah tu zong hi Tuluk he zong i chawnnak kha tu ah SCF tuanvo ngei pawl nih khan an kalpi cuahmah lio cu a si. Cucaah cun atu kan nih dothlennak kan tuahmi hi CA lawng si lo. Trump thawk in kan chimmi Kawlram kan thleng khawhnak ding ah kan i timmi kan phanh khawhnak ding ah cun naingan yi, si yi, sipuayi, tantaman yi phetpawng sung in khan kan tuah lai kan timi cu kan yat ti che lawng kan yat ti che bak kha si. Cucaah ka kibim kan ti i hi lio ah Meng Aung Hlaing nih a tu yong tamada tiin a vung tuah tikah Yepawng taya simangking ti kha si le Yepawng taya kha cu zeidah a ra tuah ti ahcun kha hriamtlai phu pawl ra diu ti kha si kha a bikin NCA sign ra thut le a timi pawl te nih kan min bak kha a vun chalh kha mu. KNU le CNF le ABSDF pawl ti hna kha a rak kan au kha. Yapong te ah chung ah ra lut dih u. Cu a dang hriamtlai bu zong kha ra dih u. Ti hriamtlai bu le CDF PDF kha a kan ṭhen hoi. Khakha Sikh Council nih a hman tawnmi tuikhuai sanit a ti tawnmi kha si. Aa ṭhen kho dih khi kan si lo. Hmun khat tein ral kan doh ṭi cu. Kan nih tu kha cu kha rau na ngai suni puai nan timi hi kan tuah lai. Ti cu si. Nan tuah tikah a si kho lomi hal hlah u a kan ti pah fawn. Khakha thil sining kha a kalmi kha a si. Atu CDF, PDF hna kha cu ṭha tein ra lut u law nan ruatnak kha thleng u, nan meithal u chia u. A ti hoi hna. Kha pawl kha kan i zumh sual lo ding kha a biapi taktak mi si le cheukhat cu kha chungah khan a lutmi zong khi an um. Cucu kan sining kha si le cucaah cun atu hrawng hi kan i lungrual cang le atu strategy pakhat in kan kal khawhnak ding ah kan namh cuahmah lio si. Cutin kan namh khawhnak ding ah cu zeidah herh kan ti ahcun kaa kip in kan ni hi selaw Chin level in Chin tiin khan CNF CNA kha a ṭhawn hau. Cucu a ṭhawn lai. Hihi a ṭhawn ahcun kanmah Chinland Council a ṭhawn chih lai. Cu ve bantukin CDF pawl zong kha anmah ti khawh tawk in khan khatin khan an ra tuah hau. Kannih cu naingan yi aya Chinland Council ah khin kan um. Cu hmanh nih ICNCC khi a vun um rih hoi. Hi pawl he zeitin ah kan i ton khawh lai kan ti lio ah mah le chungah kha bantuk kha a vung chuahmi kha ṭihnung ngaimi le zaangfak kan sinak, ngaichia kan sinak cu Chin miphun dirhmun in cun atu ah ruat ngai ding kha si. Asinain kha pawl kha cutin maw kan kaltak ko lai a nga lo. Hmun khat tein aw an pakhat kan chuah khawh nak ding ahcun ṭuan peng, ruat peng, khatin khan kan haumi cu si. Cucaah cun atu ah nai i CPRI timi ka chim bantukin an ra lio ah ka cahmi hna anmah le kanmah i bia kan i ruahmi zong kha a um i hi bantuk lio ahcun pakhat le pakhat thangchiat i chimh bu pakhat chiatnak ta ti bantuk supporter pawl hi nan rang ralring khawhnak ah nan tuah hau ko kan tinak hna kha si. Cu bantuk kha CPRI zong kha kan cah ve mi si. Lungrualnak le pakhat ten kal khawhnak timi hi kan nih cu kan i zuam peng mi khi si. Aho aho hmanh nih kan kan thleidan lo. Sikong si in a va tel le a timi pawl zong kha i tel hlah. Phungkhat in atu ah kan kal ti lai timi lam hi kan onh pengmi cu si i cucu Chin level si. Atu ah Kawlram level i cun SCEF nih atu ah kan kalpi cuahmah mi cu hihi si le support ti zong hi a ṭha nizan zong kha meeting kan tuah le kan tuah i cu ahcun tuanvo ngei pawl zong nih USA nih hin zeitindah fund hi a kan fund khawh lai timi lampi zong kha an kawl cuahmah lio kha si le kha zong kha hmailei cu kan nih nih kan i lungrual i kan kal khawh ko ahcun hi zong hi thil hi a ra kho ngai ding khi thil kha si le Pyongyang chet ruahchannak hi tampi cu kan ngei ko. Cu ruahchannak kan ngeih ve bantuk i kanmah zong hi kan ṭhawn le fek tein kan dir lawng ah khan SCEF chungtel pawl zong nih a kan zumh lai. Naingan taka zong nih a kan zumh lai. Khatin khan thazang hi i hrilh ṭhan ding i kan i ruat peng cu a hau ko timi te kha SCEF he pehpar in kan tlawmpal te ka ti nain a sau hui cang le cu vial cu siseh ka lawm. Tha tuk kan i lawm tuk hringhran. SCF kong he pehtlai in a fiang taktak in na van kan chimmi cungah Pathian na cungah kan i lawm i hi kong he pehtlai in cun question te pawl kha a um pah len kan tin kan rak tuah ti lai lo tuzan hi kan ṭhut caan a vun sau pah cang ca khan next ah a rak ṭhu ṭhan lai i khatik ah khan tuzan nan ngeimi hal nan duhmi theih nan duhmi tete question kha rak i chiah cio law khatik ah khin kan tuah ṭhan te hna lai i atu kha ka pu le nih hla an ka request mi kha um le Chin miphun timi hla kha keimah nih ka rak sak le cu dih cun donghnak lei ah kan rak kal pah cang lai. Chin miphun hna cu Tuluk ram Chinlung tlang in kan ra i cu ahcun puante an rak i soi hnawt i ni le chan tiang in an i do i an rak chan lo. Cu hmun in Tibet ram zotlang an phan. Tibet ram ah kum 300 hrawng Chin miphun cu rak um hna. Cu hnu ah Hukong tlang fiang in thlanglei ah Kawl rawn an phan cu ahcun Kachin nih khang tin an kan auh. A sullam cu kan neh tinak a si. Hlan pupa hna an nun caan rak ruah zawn ah Chin miphun ca um Kawl vai hna maw? Thin an ngam in an rak tlakmi Chin ram le Lai khua te hi hlan pupa nih an kan rohmi ram a si. Chin miphun cu Sagaing khua ah caan tlawmpal khua kan sa i Sagaing khua in Chin miphun kan i ṭhen cio. Asho Chin le Erauti tiva hrawng ah kan um i Kanpalet le Mindat in kan i ṭhen. Hlan pupa hna an nun caan rak ruah zawn ah Chin miphun ca umhmun kawl in vai hna maw? Thi nun ngam in an rak tlakmi Chin ram le Lai khua te hi hlan pupa nih an kan rohmi ram a si. Chin miphun hna cu kan le le ka bawnel rawn kan hun phan tuk le velh an celh lo caah cheukhat cu AD 1380 hrawng ah Lai lung an phan i 1004 hrawng ah Hakha an rak tla. Hlan pupa hna an nun caan rak ruah zawn ah Chin miphun ca umhmun kawl in vai hna maw? Thi nun ngam in an rak tlakmi Chin ram le Lai khua te hi hlan pupa nih an kan rohmi ram a si. Hello. A ṭha tuk chinchin. Kan i lawm taktak si, kan i lawm taktak. A ṭha tuk. Nangmah na aw hi hrim aa tlak tuk. A hla bia zong ṭha, a aw thluk zong ṭha. Nangmah he nan i tlak taktak ma hla cu. Pu le keimah kan duh taktak mi hla si tuzan. Ka lawm tuk. Ka lawm bak se a si le a khun khun kha a mei a vun mit le a rak lut kho ti lo rua e donghnak le kan kalpa hna lai e a pu de nangmah nih donghnak biasia chim na duhmi um ahcun donghnak bia kan chim piak ding in nangmah sinah caan kan in pek. Uh, a um lem ti lo. Tuzan hi a biapi ngaimi Pu Ṭhet nih atu Burma ram huap in SEA AF an rianṭuannak siseh, atu kanmah kan rianṭuannak siseh, a vun chim dih i ṭha ngai. I a biapi bikmi cu kan tuah ding thil kan tuah maw timi hi kan zapi te i hal ding khi si. Uh, hmasa ka bia bantuk khan ka ruat lengmang tawnmi cu khi Pathian nih khin Baibal ca chung i tahchunhnak a kan pekmi a fiang taktakmi phaisa thong nga pakhat pa a pek i thong nga a chuahter ṭhan. Sal ṭha ti aa lawm ngai. I va kha chuak set ti kha duh bia si. I thong khat a pek i pakhat hmanh a chuahter lo i santlai lo ti a chu dih ṭhan. Kan Chin miphun atu nihin kan dirhmun hi hi bantuk hi kan si ve ko ti khi ka ruat ngai. Kan ruah lo pi ahohmanh nih kan rak tim lomi America te hna ma zatzat hi kan rak phan i rian ṭha ṭha kan ṭuan i sianginn ṭha ṭha kan kai i kan ralkap ṭha ṭha an rak chuak i ral an tu i Pathian nih umpi hna i teinak an hmuh cuahmah i hi vialte caan ṭha a kan pekmi thong ah a kan kenter ko bu in thong ah chuahter lo i thong khat a kentermi pa bantukin khor ah kan phum sual kanmah le kanmah zalonnak lawng kan ruah i phaisa thawh duh loin kan um ral atu ve tu online sawsawh zong ah kan au sawsawh i phaisa zong thawh taktak lo a vui lawng vuivai kha bantuk in kan i vuivai lai kan i huaha lai an tlawmpal ah kan ral hi kan tei kho sual lai lo ti hi phan um ngai. I kan daithlan ahcun tei lo khawh si. Asinain atu tiang cu kan daithlang lo i a daithlang lomi kan tampi kan cawl cuahmah i kan ral cu zakhat zakhat kan tei lai timi kan zumh. Cucu kan zumh caah nihin tiang hi ṭhawng taktak in kan kal cuahmah i hi kan ṭhawnnak hi i theih loin kan thapi hi i theih loin khi kan dernak khi mitcaw paruk nih vui an dap tikah a lettalampi a ṭhawnnak vuipi khi an hmu kho lo. E tung pe lo ko hen ti a cheukhat nih hri pe lo ko hen ti khi bantuk sawsawh in kanmah kan vuivainak khi kanmah kan i ṭhenṭhennak kan dernak lawng kan hmuh sual ahcun a poi tuk lai. Mitcaw pawl nih vui an tong bantuk khin si lai. Atu Pu Ṭhen nih an ṭuan cuahmah mi vun chim. Ramleng i kan ṭuan cuahmah mi kan chim. Ramleng i phaisa a chuah ning kan potential vialte kan miphun a bik in CBC USA CEC USA ram chung i pastor vialte a ṭang lomi an um lo. An ṭannak leiva vialte a dang. Khrihfa upa vialte a ṭang lomi an um lo. Mipi vialte. Hi vialte kan ṭan ko bu i khi kan thah der ti ma bantuk ṭhawnnak vialte hi kan hmuh khawh lo sual si ahcun a poi tuk lai. Atu lio kan ṭhawng tuk, kan ṭhawng tuk. Cun CNF hi a ṭhawng ma der ti tikah Burma ram ṭawlhai si a tuahmi ah CNA cu ralkap thazaang si. CN rak A cu kan ṭhawng lo men CNF nainganzi lai party lai a ṭhawng bik bak kan si. Ram 16 i Chin miphun vialte i America te hna cu Chinland Club hi local committee 60 leng um cu. Local committee pakhat ah upa a tlawm bik pasarih hrawng kan si. 60 leng cu tuah tuah hmanh law cho kun heli zali le som le sen hi cho kun le sen hi 420 a tlawm bik 420 450 hrawng cu kan si lai. Upa 450 hrawng nih kan tuanmi party a foundation zeitluk in a fek cang. A ṭhawng tukmi America hmanh ah ram 16 a um. Cun CNA ram chung zeitluk in kan ṭhawn tuk rih. Khatluk a ṭhawng cangmi foundation kha zeitik hmanh a rawk kho lai lo. A ṭhawng tuk cang. Cun a cheukhat nih CB kan unau pawl he kan tuan deuh atu cu kan chim ti lo i CB kha ka compare hna nak ke ka vei ka nek nak hna kha si lo. Kha bantuk phun kha a foundation a chung in an tuahmi pakhat hmanh um lo. Ramleng ah phung men cu an tuah nain khi a tinging lo, substances lo. Ram chung i raltuk lei ah cun thong ko le. I ka sinain ka nau tan thak si lo. Kha bantuk i CNF kha foi tuk in kan rak chim lo ding kha ka timi kha si. I kha vialte kan ṭhawnnak kha hmuh thiam in kan i zuam chinchin ding kha. Cun kan miphun chungah atu unity a tlawmpal te kan bau deuh ti kan ruah i unity zong hi khi disunity kan i ṭhenṭhet ti khin ti khawh ding si lo. Atu a dangdang i kan um rih ko nain atu kan nih kan dirhmun hi cu chikkhat te i phone khawh colh ding khi kan si. Tahchunhnak ah miphun dang pawl an i kap cu an i that cu kan nih toi thwe tan yu mu pakhat hmanh um lo. Kan i unnak lawng khi si rih. Policy tlawmpal te kha kha cu chikkhat te a rem foi ko lai kan tuah cuahmah fawn. Kan tuah cuahmah fawn. I ma cha cun zeiti si zongah hi kan dothlennak ah hin Ahohmanh kan tha chia hlah seh, kan ṭhawng tuk rih. A tlawmpal te tu kan i hnet deuh a hau. Phaisa phaisa thazaang tein kan i hnet rih a hau. Lungdong bak lo ding kan ṭhawng tuk ko timi kha kan zapi te tu zan zong hmu seh law. Cun a donghnak ah kan tuahmi hi pahnih si. Pahnih ah zei dah si ti cu GC le G2. G2 caah cun ra kan teh hau. GC caah cabawi cung kan ṭhut tikah atu kan i timhmi cu atu nai chinchin nih hla sak. Kan pa le chan nih an rak kan rawhmi kan ram kha atu Kawl nih an kan nonnok i kan Chin state kan Chin ram timi vialte khi Kawl nih duh an kan tuah cu an kan nonnok an kan nonnok i kan pa le ro kan pu le ro zalong te um khawh lo i ei zong i khawh lo duh po zong um ngam lo kan inn chia hmanh ah an duh po an rak kan tuahmi kha vialte defend khawhnak ding ahcun a fiang bikmi cu vawlei cung kan hmuhmi cu atu ah Russia le Ukraine kan hmuh Israel Hamas kan hmuh hna Iran le Israel kan hmuh hna ralkap thazan ṭhawng lo lung a ngah lo mah ca cu ralkap thonghra kan ser lai kan ti kha thonghra kan ser lawng ah khan bargain cabuai cung kan ṭhut tikah phava kan ngei kho lai Kha kha kan ser kho cu kan ser kho tuk. Kan ser kho tuk. Atu kan chimmi kan potential kan thazaang kha thong nga Pathian nih a kan pek ko i kha GC caah kha pahnih zoh chih khan kan zapi te ṭangṭi ko usih. A kan zohtu nan zapi te cungah kan i lawm. Phaisa a rak tho tawntu kan mipi hawi vialte cung kan i lawm. A tho rih ding vialte zong kan i lawm. Cucu a donghnak ka vun chim duhmi si lo cincin ka lawm eh. Siseh kan i lawm. Pu Ṭhet kha donghnak siaherh bia lawmh bia chim na duhmi um ahcun caan tlawmpal te vun tan ta ve ka pu. Eh lo si ka lawm tuk ka lawm tuk eh si donghnak cu ah tlawmpal te keimah nih dothlennak ka tuah i a bikin atu hrawng i kannih hi cu Pathian lo in cu zeihmanh teinak kan hmuh khawh lai lo. Tu hrawng i Baibal kaa tlaihmi cu a pakhatnak Peter a ngan panga a hme pakua hi si. Cucu ka vun chim ta lai. Pastor le evangelist cu ka si lo nain keimah ka zumh ning te le ka pom ning te. Nan zumnak ah khan fek tein um u law amah cu rak do u. Zeicahtiah vawleicung khuazakip i a ummi zumnak lei in nan unau a simi hna kha cu bantuk temnak cu an ing ve ti kha nan hngalh ti khi a si. Tu bantuk harnak hi kanmah lawng kan ing lo. Mi zakip nih kan ram le kan miphun caah ti a ingmi tampi an um ve. Sinain kannih cu Pathian sinin nan zumnak ah khan fek tein um u law ti bantukin kan ram le kan miphun caah zeidah kan i tim le kan zum ti hi Baibal nih a kan pekmi si. Hihi thazaang hi i lak u si law timi te kha a donghnak ah ca kan mipi sinah ca kan duh hna hi te hin nifatin te kan thazaang i lak u si timi te kha chim ka duh. Ka lo. Amen kan i lawm tuk hringhran. Sile tuzan Chinlung Media tuzing tlangaunak ah caan sunglawi tukmi pek in bia ṭhaṭha bia roling a rak kan ruahtu kan upat i kan bochanmi Chin miphun kan pa le kan pu le Pu Daniel Sakhong sia Pu Duh Cung sia Chinlung le in Pu Ṭhet sia nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan in bochan hna, kan in upat hna. Bawipa nih nan rianṭuannak tu ah nun sau ngandamnak le hlawhtlinnak he lam in hruai zungzal ko hna seh. Thla kan in campiak zungzal hna timi kha hmai sibik ah lunglawmhnak bia chim kan duh. Chinlung Media tlangau chung ah like and share a kan bawmtu thazang a kan petu a kan zohtu nan zapi cung zongah kan i lawm. Chinland Club ah chawva in CNA CNF a dirkam zungzal tu mipi nan zapi cung zongah kan i lawm tuk hringhran timi zong kha ar a thar in vun tenh ṭhan kan duh. Sile tuzing tuzan a kan tlangaunak cu hi vial in kan donghter rih lai i Bawipa nih dam tein lam a kan hruai lai i a ning a zan ah kan i tong ṭhan te hna lai. Mangṭha chun ṭha u tinak kan orhlei kut kan thlir lai kan live kan rak phih lai. Bye bye mangṭha u law kan i lawm tuk e.